Мунго вижараб ракьги, росугигӀан берцинаб, ракӀ гӀодобе биччалеб бакӀ дуда кинниги дуниялда батизе гьечӀо. Духъе гьобол гьалмагъ вачӀанани, яги божарав чи щванани, дуца гьев тӀоцеве вачуна дурго росулъ бищунго берцинабги росдада нур базабулеб бакӀалдеги. Нилъеца пикруцин гьабуларо гьобол-гьудуласулги, росуги, дагьалги беричалги бечелъизе рес бугеб бакӀалги ратилилан. Гьединлъидал щивав чияс жиндирго росдал цӀар бахъулелъул чӀухӀун махражалда абула: «Жив гьаб росулъа кколила». ТӀолабго дуниялда тӀокӀаб росуги ракьги гьечӀеб гӀадин. Гьеб битӀунги буго, гьедин бокьизе ккола росу. Бокьулеб гӀадин, гьелъул тарихги лъазабизе тӀадаб. Умумузул биценалда рекъон, Шадрадерица тӀоцеб росу гӀуцӀун буго Ансалда ЦӀанабалъ абулеб гохӀда. Хадур чанго 10 соналдаса гьел гочун рачӀун руго гьебго росдал БайичӀо абулеб бакӀалде. Амма хел-рахъалъ мукъсанлъиги букӀиналъ ва гӀемерал пуралпун зарал кколеб букӀиналъги гьел гьенисаги гочине ккун руго. 1932-абилеб соналъ гьарурал археологазул баяназда рекъон, Шадрадерица Сонсукь абулеб бакӀалда гӀумру гьабулеб букӀун буго 2800 соналъ цебе. Цо чанго гӀасруялъ гьениб гӀумруги гьабун, гӀанкъра борхьаз лъимал чӀван толел гьечӀолъиялда бан, шадрал гьенисаги гочун рачӀун руго жакъа Щордоруда росу гӀуцӀун бугеб бакӀалде. 7-абилеб гӀасруялъул ахиралда росдал свери гӀатӀид гьабун, бацӀцӀад гьабун буго заз-хъарахъалдасан, накӀкӀил рохьаздасан ва гьелъул бакӀалда къачӀан хӀадурун руго рекьизе, ракьалги рецизе хариб бакӀалде. Гьединаб къагӀидаялда сверухъ ругел ракьалги гӀатӀид гьарулаго, Щодрода росу сонидаса сониде кӀодолъулеб, берцинлъулеб букӀун. 8-абилеб гӀасруялда росу кӀодолъизе, гӀадамал гӀемерлъизе лъугьарабго, шадрал тухумазде рикьизе байбихьун руго. Рикьун руго аслиял щуго тухумазде: АсхӀабилал, Махьалал, Сагитал, ХӀатурилал, ГухӀилал. 8-абилеб-9-абилеб гӀасрабазда Щодрода росдал гӀадамал гӀемер питна-кьалде кколел рукӀун руго ракьул гӀурхъаби сабаблъун. ГӀурхъи сабаблъун гъодобересезулгун ккараб тунка-гӀусиялъул хӀасилалда чанго чи гӀумруялдасаги ратӀалъун. Гьеб лъугьа-бахъиналдаса хадуб шадрадерил тухумал цолъана, цоцазул рахъ кколеллъун лъугьана. Росдал ракьул буголъи щивасе гӀахьалаб, гӀаммаблъун гьабуна. Лъиениги ихтияр букӀун гьечӀо жидеего бокьухъе, бокьарабгӀанасе ракьуда тӀад кверщел гьабизе. Ракь бикьулеб букӀун буго цохӀо жамагӀаталъул разилъиялдалъун роцада рекъон кколедухъ. Бицен буго, Щодрода росулъа Сайпудин абулев чияс байбихьун бугила си базе. Гьелъул къадар разе гамачӀ баччун буго Ансалда къварилъухъа. Си баялъул хӀалтӀи гьоркьоб къотӀизе тун гьечӀо чанго гӀасруялъ. Росулъ гӀадамал цӀикӀкӀанагӀан жеги тӀаде-тӀаде балеб букӀун буго тӀалаби. Гьедин сиялъул борхалъи бахун буго анкьго тӀалаялде щвезегӀан. 7-абилеб гӀасруялъул гьоркьоблъиялда шадрадерица къабул гьабуна исламияб дин. ГӀага-шагарго 1550-абилеб соназда. 1561-абилеб, 1570-абилеб соназда росдал кинабго агьлу лъугьана исламалъул нухде, байбихьана гӀараб хъвай-хъвагӀиялъул цӀали ва хъвай. Бицен буго, АхӀулгохӀде рагъухъабазе гӀурухъан лъим баччулелъул, шадрадерица лъим тӀолеб рахълъен жаниб дагьаб-макъаб лъимги тӀун понцӀезабулеб букӀун бугила. Гьеб лъарав имамас гьезда «ГӀай, шайтӀаби!»-ян абун буго. Гьелдаса хадуб бачӀараб буго шадрадерида «СихӀирал шайтӀаби!»-ян абун тӀокӀцӀар. 1840-абилеб, 1843-абилеб соназда имам Шамил цо чанго нухалъ щун вуго Щодрода росулъ, ХӀамзат-хӀажихъ гьоболлъухъ. ЧӀарбилал квегъизе унелъул 20-гӀанасев щодродисев лъугьун вуго бетӀералда ХӀамзат-хӀажигун гьезул боялда гъорлъе. Гьебго соназда имам Шамилица щадрал эркен гьарун, имаматалъе кьолеб напакъа магъалоялдасаги. 1847-абилеб соналъ СалтӀа ва ГӀандир ккарал рагъазулъ ХӀамзат-хӀажил бетӀерлъиялда гъоркь хӀаракатаб гӀахьаллъи бихьизабун буго щадрадерил гӀолохъабаз. Гьел рагъазулъ рихьизарурал гьунаразе гӀоло ХӀамзат-хӀажи тӀамула гьебго соналъ тӀехӀнуцаллъиялъул наиблъун. 1849-абилеб соналъ ХӀамзат-хӀажил наиблъиялде тӀадеги кьола чачаназул, чӀарбилазул, тӀадбуртиязул ва чӀарбилазул вилият. ХӀамзат-хӀажил бетӀерлъуда гъоркь бугеб гьеб кӀиябго вилияталда хӀадурун батана 3000-гӀанасев рагъухъан. 1850-абилеб, 1859-абилеб соназда Щодрода росулъ гӀумру гьабулев вукӀана ХӀамзат-хӀажил дурц, имам Шамилил наиб КӀаратӀаса Халид. 1860-абилеб соналъул авалалда Халид тӀамуна Дагъистаналъул кӀудияв диванбеглъун, судья. Гьев вукӀана тӀоцевесев пачаясул хӀукуматалъул ва Дагъистаналъул тӀарикъаталъул шаргӀалъул законалъул хӀукмаби гӀумруялде рахъинарулезул цояв. Гьенив хӀалтӀулаго гьесие щвана машгьурлъи, гьесул къадру-къимат цӀакъго борхалъуде бахана. 1905-абилеб соналъ гӀурусазулгун Япониялъул рагъде ана щадрадерил чанго чи. Гьезул ункъояв вагъулев вукӀун вуго рагъ лъугӀизегӀан. Гьеб рагъулъ бихьизабураб бахӀарчилъиялъе гӀоло Уцумияв Уцуми мустахӀикълъун вуго пачаясул империялъул бищунго тӀадегӀанаб шапакъат Георгиевасул хъанчи. 1914-абилеб, 15-абилеб соналъ Северияб Кавказалъул эмир ва шайих СалтӀасев Узун-хӀажица ячана Щодродаса ХӀамзат-хӀажил яс СалихӀат-хӀажи. 1920-абилеб соналъ Дагъистаналъул имам ХӀоцоса Нажмудинил, СалтӀаса шайих Узун-хӀажилги нухде лъугьинчӀого щадрал БагӀар армиялъул большевиказул революциялъул нухде лъугьана. Гьезда бичӀчӀана революция мискин халкъалъул тӀалабал тӀуразе гӀоло гьабулеб букӀин. 1933-абилеб, 41-абилеб соналъ Щадрадерида бачӀана кӀудияб балагь. Репрессиялъ ккуна 60-гӀанасев чи, гьездаса 18 чи арабаг лъачӀого тӀагӀинаб. ГӀемерисел гӀадамал хӀехьезе ккана туснахъалъул гӀазабалъ. Баяналъе. Гьел соназда тӀубараб росу чӀезабун букӀана кӀудияб хӀинкъиялда. Радал рахъиналде НКВД-ялъул чокъос сверун ккун батулаан росу. Балаан росдал щибаб гъозабахъ чӀухӀ, бахъулаан гӀараб хъвай-хъваяб бугебщинаб датал. Гьединго рухӀун рахъуялде сверизабуна росдал хазиналъун кколел росдал тарихалъул хъвай-хъвай гьабурал тӀахьал. Росулъ гӀуцӀун букӀун буго НКВД-ялъул балъгояб мацӀихъабазул къокъа. Гьез гъулбас гьабун ва печать чӀван тӀагӀинарулел рукӀун руго щибго мунагь гьечӀеб агьлу. Репрессия гьабизе байбихьараб заманалда Щодрода росулъ гӀемер гӀараб гӀелмуялъул гӀалимзаби рукӀана. Гьел хӀалтӀулел рукӀана чачанлъиялдаги ва магӀарухъги, мугӀалимзабилъунги, къадизабилъунги, дибирзабилъун. 1941, 45-абилел соназда КӀудияб ВатӀанияб рагъда Гитлерилаб фашизмалда тӀад бергьенлъи босиялъул кӀудияб бутӀа лъуна щадрадерицаги. Росулъ хутӀарал хераздаги, руччабаздаги ва лъималаздаги тӀаде ккана росдал магӀишат цӀисилзабизе ва борхизе. Къад-къо, къаси-сордо гьечӀого гьел хӀалтӀулел рукӀана колхозалъул магӀишаталъул батӀи-батӀиял хӀалтӀабазда, хандакъал рухъиялда ва ракьул рукъзал гьариялда. 1941-абилеб, 42-абилеб соназда росуца ВатӀан цӀунизе ана 52 чи. 1942-абилеб соналъ Щодрода росдаса фронталъе битӀана гӀемераб ретӀел хьит, квен-тӀех, гьан, нах, хӀан ва гьединго 500 000 гъурущ гӀарцу. Гьединго Севастополь шагьар рукӀалде ккезабиялъе 72 000 гъурущ, рагъулал сурсатал росиялъе 45 000 гъурущги. Гьединго битӀана кинабгӀаги 300 пуд тӀущалил, 5 тонна гьанал, 100-100 килограмм нахул ва хӀанил. ВатӀан цӀунизе рагъде арал 52 шадрадерида гьоркьоса 22 чи гурони тӀадвуссинчӀо. Гьеб гӀасияб рагъулъ бихьизабураб бахӀарчилъиялъе гӀоло БагӀараб ЦӀва орденалъул кавалерлъун вахъана Ленинградалъул блокадаялъул гӀахьалчи ШугӀайбов АхӀманаби. Жакъа къоялде нахъе хутӀун вуго цохӀого цо рагъул ветеран ГӀумаров МухӀаммад. Венгриялъул рагъул гӀахьалчилъун ккола Жавадханов МухӀаммад, МухӀаммадов АхӀмадула ва ГӀалиев МухӀаммад. Афганазул рагъулъ 1979-абилеб, 1989-абилеб соназ гӀахьаллъи гьабуна МухӀаммад Дибировас, АхӀмад ЗайнулгӀабидовас, МухӀаммад Жамалудиновас. 1944-абилеб соналъ Щодрода росулъ тӀоцебе хӀалтӀизе лъугьана радиого телефон. Бицен буго, цо херай Пирдавус абулей гӀаданалъ абурабила, хӀободаса радио кӀалъалеб мехалъ, кваралги цӀан, хӀубалгицин кӀалъазарулел ругила гьал большевиказ абун. 1955-абилеб соналда Щодрода росдае кьуна гъутан. 1962-абилеб, 65-абилеб соназда росу гӀурччин гьабиялда тӀад хӀалтӀи гьабуна, колхозалъ ва школалъ лъуна ахазе гъутӀби. Гьединго гьел соназдаса байбихьун хӀалтӀи гьабуна росдал сипат-сурат хисизабиялда тӀад. Разе лъугьана гьанжесел тайпаялъул цӀиял минаби, гьел соназда гӀун рачӀана лъабго авал: АмикӀ, Росда цебе ва Анхалада. 1989-абилеб, 90-абилеб соназ цӀи гьабун базе байбихьана мажгиталъул мина. Гьеб баялъе квербакъи гьабун, харж гьабуна Дибиров ХӀайбулаца, гьесул хъизан ПатӀиматица ва ГӀумаров ГӀаббасица. 1990-абилеб соналъ бан рагӀалде бахъана росдал мажгит. Гьеб мажгиталъул тӀоцебесев дибирлъун вукӀана ГӀумарил МухӀаммад. 1999-абилеб соналъул 7-абилеб августалда халкъазда гьоркьосел гъачагъаз сверун ккуна ТӀанду, РахатӀа, Мансалда, Щудрода ва Зибирхьали росу. Росдал харабаз, руччабаз ва лъималаз тезе ккана росу. Щокъронире щвезегӀан яргъид гӀуцӀарал гъачагъаздаса гӀагараб росу ва район цӀунизелъун росу гӀуцӀана 37 чиясдасан гӀуцӀараб ополченцазул къокъа. Гьеб къокъаялъул командирлъун тӀамуна АсхӀабов Пахрудин ва гьесул замлъун ХӀасбулаев Салман. Гъачагъазда данде тӀоцебе ярагъ хӀалтӀизабурав гьеб росдал школалъул директорлъунги учительлъунги хӀалтӀулев вукӀарав ХӀамидов ГӀабдулла мустахӀикълъана бихьинчилъиялъе гӀоло абураб шапакъалде. Гьеб рагъалъул хӀасилалда тӀуранго рухӀана гьеб росдал школа ва гӀадамаз жаниб гӀумру гьабулеб 10 мина, 30-ялдасаги цӀикӀкӀун минаби чӀунтизаруна. Щодрода гьоркьохъеб школалъ 2005-абилеб соналде щвезегӀан къватӀире риччарал выпускниказда гьоркьоса 340 чи вахъана батӀи-батӀиял махщалил специалистал. Гьезда гьоркьоса гӀелмабазул кандидат щуго чи, тӀадегӀанаб лъай бугев 249 чи, гьоркьохъеб лъай бугел учительзаби 42, тӀадегӀанаб лъай бугел тохтурзаби 17, киналгӀаги медициналъул хӀалтӀухъаби 42, ветеринариял хӀалтӀухъаби 17, ветеринарияв тохтур анкьго ва гьединго цогидал специалистал. Пачалихъалъул жавабиял хъулухъазда хӀалтӀулел рукӀана ва руго Къадиров МухӀаммад, гьев ккола Щодрода росулъ тӀоцебе тӀадегӀанаб лъай босарав ва тӀоцебе Дагъистан Республикалъул мустахӀикъав учитель абураб цӀаралъе мустахӀикълъарав. Гьев батӀи-батӀиял росабалъ хӀалтӀана школалъул директор. Хайруллаев МухӀаммад, ДГПУ-ялъул преподаватель, МухӀаммадов МухӀаммаднур, ДГПУ-ялъул преподаватель, Россиялъул мустахӀикъав артист, макъмазул устар. Человек года цӀаралъе мустахӀикълъарав. ШагӀбанов АхӀмадула, гӀелмабазул кандидат, хӀалтӀулев вукӀана ва вуго Одесса шагьаралъул жавабиял хӀалтӀабазда. Камилов Камил, ДГУ-ялъул экономикаяб факультеталъул декан, гӀелмабазул кандидат. ГӀумардибиров ГӀумардибир, ДГУ-ялъул преподаватель, гӀелмабазул кандидат. ШагӀбанов ГӀали, Черкегиясалъул РСО-ялъул нух малъулев, Дагъистан Республикалъул Халкъиял Собраниялъул депутат. Расулов Расул, гугариялъул рахъалъ спорталъул мастер, Тула шагьаралъул бизнесмен. ХӀасбулаев Салман, суратал рахъулев чи, тӀолго Россиялъул конкурсалъул жалго суратал рахъун ругьунлъаразул лауреат. ХӀайбуллаев Назир хӀалтӀулев вукӀана районалъул ФСБ-ялъул нухмалъулелъул. ГӀумарова Шумайсат, районалъул федералияб судалъул председатель. Шагьрудинов ХӀажи, вузалъул преподаватель. ШагӀбанов Камалудин хӀалтӀулев вукӀана райком КПСС-алъул кӀиабилеб секретарьлъун, райисполкомалъул председателасул заместительлъун, гьанже районалъул ветераназул советалъул председатель. МухӀаммадов ГӀабдулгӀазиз, РСФСР-алъул халкъияб лъайкьиялъул отличник, Дагъистан Республикалъул мустахӀикъав учитель, школалъул директор. Жиндирго росдалги, историялъулги, тарихалъулги, гӀумруялъулги, рукӀа-рахъиналъулги бицун, кӀалъай гьабулеб буго МухӀаммадов АхӀмадуллаца. АхӀмадулла, ракӀалде щвезабеха дудаго росдал лъалеб тарихги, цинги мунго армиялда вукӀинги, мунго доб венгерский событиялда гӀахьаллъиги, дудаго ракӀалда бугебщинаб жо ракӀалдеги щвезабун, дурго росдал тарих бицинзе бокьун буго. ТӀоцебесеб иргалда, гӀолохъ гьалмагъзаби, росдал бицен гьабулаго, умумуз, основный нижехъе кьураб жо буго, щиб лъалеб букӀунари, нижер чӀахӀиял чагӀаз, умумузул умумузги. Ущиван, тӀоцебе росу буго 1015 хӀулалъ букӀунари, нижер букӀара, гьагъа букӀалда ва. Гьениса рачӀун, ущибги гьун рачӀун, гьав Сунсукьа абулеб гьагъаб бакӀалъи буго, Сунсукьа абулеб бакӀалда рукӀана гӀумру гьабун умумуз. Гьенир жанир лъимал бурщица, киница жони течӀого, чӀола рукӀун акъраб рукӀунари радуйте. Гьеб мехалъ гъураса рачӀарал руго гьанире, лъимал киница течӀого. Цо ампи абула гьагъа батӀуги рос бакӀалде гьалда абула, гъоркьа валла абун. ТӀоцебе дуба авалтӀаги гьанивги бана минаби. Рукъзал рукӀунари. Гьебги гохӀал вуги ватӀарана, рагъал кканани защитаялъе, цӀунизе. Гьагъадин къайдалъ гъущебги гьавун гӀурал гӀун рачӀана халкъ букӀунари росдал гъущевуна. ГӀадатги букӀан росдал. Гьобол чи тӀаде вачӀанани, мегатун дир вац, дир вас вукӀа, чӀванаха дуца. ТӀаде мун дир рукъу жани кӀанцӀанани, дица дуй гарам гьабулеб букӀинчӀо, чӀвалебги букӀинчӀо. Амма мун провожать гьавулев вукӀана, росдал гӀурхъи тун къватӀиве вачӀалевги вукӀана. Гьеб гӀадат букӀана гьоболасие нижер букӀараб. Гьоболасул адаб цӀунизе ккола кидаго нижеца, даже тушманасулги. Рагъул заманалъ нахъе къарав чи нижер рикӀкӀунароан роса, забгунари кинав вукӀаниги. Мадугьал нагагьлъун гьалмагъ анаха, гьаниса сапаралъ мунги дунги цадахъ кӀиявго. Я дун чӀанани къватӀив, я мун чӀанани вачӀанани, гьагъав гьудул гьалмагъас гьагъав чи тушманлъи борхизе ккола. Гьебги букӀана нижер бугеб гӀадат. Умумуца батар, анкьавго инсуда. Цинги кинабниги жо гӀадамаз букӀунари бицинчӀунаниги, гӀадамаз релълъараб букӀана гьабулеб гӀадат росдал. Гьанже гьанир щвараб заманалъ щодоротӀе рачӀараб мехалъцаги гӀумру кинаб букӀана. Гьаб ракь лъалаха, рахноцаги гьабун гьабураб ракь буго кинабго. ГӀадамазул нижер умумузги, даже рагъул заманалъ, Отечественный война бугеб мехалъцаги, гьадал хӀамиянтӀун ругел, гьадал киналго гьал ракьал рахноца гӀуруги бегун гьабураб буго каназул щибизе. Рагъул заманалъги кинабниги букӀараб жо. ГӀисинал чагӀи рукӀана, хури жани канай жо гьечӀо, гьадинса горточка цӀоросоролъул ханжу щолароан. Ролъ щиб жо бугин нижер халкъалда лъалароан, цебего, ча ролъулги цӀоросоролъги 17 гӀасру ретӀел рахъараб жо буго гьанир картошкаги. Картош букӀана основной гӀумру гьабулеб жо, гӀадамасул букӀунари. Гьеб картошкаги цинги, даже гъоб ракьи бугеб мехалъ, гьадареги лъугьун, хурирги ун, бахъиги бахъун, белъинчӀого гӀисинго букӀунари гьадин, гьадаб каналеб букӀана халкъалъ. ЦӀоросоролъ букӀана хӀокӀ тӀадги гумуги белъинчӀого бичӀо гӀисин мухь букӀунари лъенчӀе. Гьагъаб каналеб букӀана халкъалъ букӀунари. Гьединаб букӀаниги, динаб кьураб гӀумруялда жаниб гӀумру гьабуна гьаниб. Баччун нижер гьаниса цӀоросоролъ лъимер хьихьизе кколеб хъизан букӀинчӀо. Хъизан хьихьизе ккананиги гьаб бакӀалъе рехӀкӀун анкьго къоялъ хӀамуцӀаги лъун, гӀечул рукӀа, картошкадул рукӀа гьирал, Чачаналъ гъураса рехеги ун, низминасдалдеги ун, гъубасан картошалъухъ, ролъухъ, ханжуялъухъ хисун бачӀунан гьанибе. БичӀчӀан нижецаго, дунго щварав вуго, ункъо-щуабилеб сон ккарун кӀиго нухалъ гьениве. ГьадигӀанса, лъимер хӀамулги рачӀун. Гьанже цинги динул къайдалъ анахъулчи рагъул заманалъги цинги кинабниги гьаб росулъ жаниб букӀараб пах, мед вообще. Лъабкъоялда хадуб 68 чу кьуна ракье, Отечественный войнаялъе, кавалерийский полкалъ букӀунар гьаниса. Кинабниги пах, езил пах букӀа, жо букӀа, гьагъал снарядазул дол пулби гьабизе кӀунари, гулби гьаризе. Гьеб пах бакӀарун гьеб кьуна кинабго. БукӀунар бакӀарун, пачалихъалде дой, заводалде битӀизго пах, шахталги, рудникалги хӀалтӀулел рукӀинчӀо мецинго. Рагъу Гитлерица бахъун букӀан, хӀалтӀизе регӀунги рукӀинчӀо. Гьединаб къайдалъ гьавала гӀумругун гӀуцӀцӀунул чул щвана гьанир гъущибги гьабун, пракъа. Дирго гӀумруялъул хӀакъалъ абунани, Ну, гьединаб хӀалтӀа гьеб гӀумру тӀана гьитӀинаб къо. Ну. 51-й, 52-й годалъ ана медучилищетӀе. Короче говоря, дун вукӀана гӀурус мацӀ берцин хӀалтӀаларе, бе мяч авулев, умножай мяч авулев вукӀана кьабе. Гьедин вукӀана дунгоги. Гьеб заманалъ кӀиго соналъ цӀализе цӀалун дица рехана добги. Дуваса вачӀун, Болъихъ вачӀун 10 класс итлъун, гъуваса цинги дун ана армиялде. Армиялде армиялда дун вукӀана, Сумская область вукӀунари, станция Вапнярка. Авиационная школада цӀалана пишти лъагӀелалъ, механик и техник самолёта по электрооборудованию. Гьениса дун витӀана цинги Венгриялде. 55-м году вукӀунари. 56-м году Венгриялда 23 октября 11 часов ночи кьун тревогун бахъинавуна кинавниги армия тӀаде солдат. Цинги, ну, рахъана киналго эхеде рукӀунари, щибги гьавун тревога кьуна. Даже нижеда кодоб бугин берцин хӀалтӀа гьайзе гӀура гула. Патрон рукӀунари, Калашников автоматалъул. ЦӀи баккар бугин дол Калашников автомат. Гьебги гьабун цинги, рахъине рахъун дурагъу щибги гьабуна, как раз нижер дуба аэродром букӀунари, исследованиеги хьун, дун дежурный взводалда ккана цинги. Самолётги подготовить гьавуна, первый вылеталъе тӀокӀав щиб ичӀого, дежурный взводалда ккана. Дуба цинги 42 гӀаразалъун букӀана пушка. Батана аэродром, нижер аэродром сверун лъун. ТӀаде кьагьизе речӀчӀизе. Гьеб мехалъ цинги рачӀун гьадав Танкаев, Танкаев дица гьумахъ толугун гӀурусав вугев хадав, Танкаев вугев, фамилия ущиб. Гьадав вачӀун нижер аэродромалда гьадав рещтӀан гьадав Танкаев, досие генерал кьурвали дов буго. БещтӀин гьечӀун цинги Танкаев садвасабасивасан артиллериялъул ущиб гьавун гулбуз холостой патрон кьана гьеб мехалъ цинги кьа гьоге дила, ричӀоге дила ун нижетӀе. Венгерцаз букӀунари, кьа гьоге дила абун. Доб цебего хӀадурараб жо букӀун мух, исторический букӀунари, Америкаялъги киназго гьезги гъущиб гьабун, киналго нилъ рихарал рукӀун, гьедин гьабураб жо буго, СССР рихараб букӀун. Гьанже нилъер кьа гьогел абулеб букӀана. Ахиралда цинги бачӀана, цинги дозул приказ бачӀана. Косо балагьани дила гьадин, гьетӀун балагьани гьеги речӀчӀейилан. Приказ бачӀана цинги. Анах щибаб рукъур жаниб скола уличный бой, нужетӀго саливатила уличный бой бу бищун захӀматаб бой. Опасныйги, хӀинкъараб бойги буго. Гьенир жаниб гӀезегӀан гъущибги гьавуна, рагъ дуба почти что лъугьинчӀеб жаниб буччараб хӀасил букӀана анлъу моцӀалъ. ХӀакъикъияб рагъ бугинчӀо 21 къоялъ гурони. Гьеб 21 къоялъ жаниб почти 20 хадуб тысяча чӀана нижер. Нижеца дузулги чӀана 90 хадуб около 100 тысяч человек. БичӀчӀани? Гьагъадин къайдал цинги. АхӀмадулла, дуе щиб шапакъат щвара дубаса? Дие шапакъат, нижегъо шапакъат кьечӀо. Нижер часталда туна посмертно лъабго чиясе Герой Советского Союза. Посмертно. Гъомах дураруги чазихъе шапакъат кьечӀо. Даже рукъу кагъат биччан толаро гьаниб рагъ бугон лъазабизе. БичӀчӀинчӀи мана? Ну, бичӀчӀана, ну, нилъер гьанисанги мобилизация букӀиндал хадуб мехалда. Нилъер гьаниса вачӀана дубе. Западноукраинский войска букӀунари, Одесский военный округал, Чамалиго военный округал вачӀана дуре. А мобилизация дубе гьабичӀо. МухӀаммадбег, кинацаго бицуна, росдал тарихги лъикӀ лъалила дуда, къватӀиса бакӀги лъалила, гӀемер гӀадамалги лъалила, цингиги лъикӀав хабар гьуиначиги вугилин абун. Бокьилан дуцаги цо унго-унго куцалда дуда рагӀани гӀадамаца бицарабги гьани, цинги цо тӀаде цӀиябги жубан, дурго ракӀалде щвей, дуцаги жиде баян гьабизе. Гьабила вот. Революция бахъулеб заманалда бачӀана, Болъихъе бачӀун буго русазул армия. Гьеб армия букӀана гъоб, гьанже столовая бугеб бакӀ буго, гъоб казарма буго гъоба букӀара. Гъоб казармалдеги вукӀун, гъозде тӀаде кӀанцӀун буго Андиса Аращил наибасул абули халкъ. Гьеб гуро цогидалги. ТӀаде кӀанцӀараб махаца гъол регун ругеб бакӀалда. Гъораро гъура гъол, гъосу ворчӀун вачӀарав 40 гьансав чи, гъо мегӀасдерил гъоваса тӀаде доб хӀамияналде. Доре щвараб махаца рачӀунеб заманалда гъоз абураб цинги, гъоз чӀвалеб букӀара хӀетӀе, гъосо цӀунцӀули абулеб заз бугеб хер букӀуна. ХӀетӀе чӀарахъо гъос къаларища хӀатӀида, хӀатӀиде цӀу ретӀелги гьечӀо рачӀунел руго гъол. Гъоз абулеб буго цинги, гьазул херги багъулеб букӀун бугин абун. Гьанже моцӀрол канлъи букӀаро, гьойги багъун, доб хӀамиянда гьаб рахъалда ккулеб буго. Дова вукӀана цинги ДибирхӀажи абулев чиясул гӀи-боцӀиги ун ухьбе. Гьанже дол щалдайилан мохъада рачӀунел рихьараб махаца, Данде араб мехалъ ратун руго гьал, гьадин вушу. Рачун дол гьанире, доб бокьоре йигол, гӀиял бокьор. Гьенитун гьеб мехалъ вачӀарав дувасацаги. ГӀиял бокьор гъолачана хина бакӀилан гури? Хина бакӀалде. Хина бакӀ букӀунха, квачараб заман вулъу. Дура долги рукӀун вачӀарав дове гьаниве лъазабизе. Гьадина гӀадамал ругоха, гьадин бугила. Жиндир бугес ретӀел букӀа, хьит букӀа, гьеб гуреб жо, гьагъазе кьезеги кьун, гьал чагӀи хьихьана гьаб бакӀалда росулъ. Иргаялда рикьана гъол, гӀадан щивав чиясухъе. Рикьизе рикьун, гьаз гьабулареб хӀалтӀи бунчӀо, кутакалда гьаз хӀалтӀи гьабуна, гъол, жал хьихьул гӀадамазасе кумак. Гьеб къагӀидалдаги рукӀун гьал чагӀи. Ахиралда гьал красный партизаналила абулеб букӀана. Гьаб бугела большевистский росо, гьаб бухӀизе кколела. Гъураса рачӀине рачӀун росо бухӀизе. Лъугьунеб халкъ гьагъаба данде гечӀон, гъол тӀаде риччанчӀо. Гьаниб букӀана пост, гьагъаб нухаса тӀаде рачӀун вара. Гьенесие риччанчӀого. Гьеб къагӀидада цӀуни цӀунун гьал чагӀи рачинзеги рачун, ихдада гьадал нухаса добехун, доб граница буго буртиязул, чачаназул буго доб. Гьаб рахъ ансадил буго, доб рахъ чачаназул буго. Дураса гъоркье рачун инзеги ун, Грозныялда сдавать гьаруна гъол чагӀи. Грозныялда букӀиндал, революция бахъулебха, гӀурусазул армиги гъобги, гъобаса рачӀалуй гъол. Гъура сдавать гъолги гьарун, нахъе вачӀана, гьезде абулан ци красный партизаналила абу. ШугӀайб абулев чи вукӀарав гъове ун, гъолгун цадахъ арав чи вуго. Гъов чияс гъов арав ахиралда пихъ бичизе Грозныялде. Ну, гӀемерал санал ун хадур. ГӀемерал санал гьоркьорги ун. Гьеб заманалъ гьаб пихъ бичулев заманалда гьасул башаратар ансаб жо ун букӀун буго гӀечалъул. Гъоб гӀеч хутӀараб мехалъ тӀаде вачӀун вуго цо генерал-полковник. Гьас ккун буго къан ракьанса гъеж. Щиб дуца абулеб, спекулянтилав? Дун вуго дир хъизамалъе тӀорщел босизе вачӀарав. Гъуре ане гурони тӀорщел бугинчӀо, анкьго соналъ хвана гьаниб хур. Гьеб мехалъ росулъа цо чи кивниги инчӀо, рагъаргъичӀо баса. Гьев чияс цинги ккурагъо вачун валъен чуял тӀадеро. Вачун рукъойгун, цо заманалъ абун буго, жив лъалищ дудайилан абун. Щиб лъала гьасда гьоркьоб заман? Жив вугин дуца рухӀ жив хвасарги гьавун, жив гьанив щвазавурав чи вугин мун, абун габуни хурхун вуго. Гьеб мехалъ вачун рукъойгун, гъоб гӀечги гъобехун бан буго, цӀезги абун, гъосул гьирги цӀезабун буго, чамго гьир босизе гӀарацги кьун буго, ретӀелги кьун буго, гьедин нахъе вачӀана гьев ШугӀайб абулев чи чамго сон хадув. Гьединал историяби рукӀана. Гьединго ккана, армиялъа вачӀана. ХӀажиевил абун вукӀана нижер гъо. Дагьав варав гьечӀо гьадин чи. Гъо армиялда кьвагьулеб ярагъалда данде ун цони гула гьесда щочӀо. Гьев чи вачӀана нахъе. Гьесие кьолеб букӀун буго геройлъи цӀар кьолеб заманалъги, гьединаб кагътал кодорги рукӀун руго. Гъос, гъо ботӀрол санагӀат гьев чи вукӀиналъ, гъол кагътал рикъун руго, рилун руго гъосул. Гьас ячана цо гьитӀинай гӀадан, русай. Берцинай гӀадан йикӀана. Гьас цинги рахь, щибаб бакӀалде ун рахь босун, гьагъа хьихьана гьанир дир мадугьалихъ йикӀана. Гъой хьихьизе хьихьун, ахиралда цинги гъов жиндир гъусунда гьечӀо чи вулъуха, гъой цинги Махачкалде щвезун дуе ятӀалъ щвезавун гъосой. Гьанже дуе доеги заманалда, цо заманалъ гьав цинги гӀемераб, гьас киданиги ретӀичӀо военный гурун ретӀел. Военный шапка букӀуна асул, гъол чакмалги рукӀуна, доб рачӀарал Америкаялъул, Англиялъул чакмал гъванки букӀуна асул, ветлъун унев, савлъаланки унев гьацаги. Гьав щва киду унев вукӀана Махачкалде. Цо заман данде речӀун цо полковникги, цо гӀаданги. Екерун ячӀунев гьай, Гаджиилан габуни хурхунев гьасда. Гьав гьадин чӀелариха, гъов вачӀун гъов полковник, гьаб щибила. Гьав вугин жиндир рухӀ хвасар гьабурав, рагъул заманалда жиндир вукӀарав рос вугин гьав. Гьав чиясцинги вачун рокъойго, баниги гьабун, лъабго сордо-къоялъ дугьаги чӀезавун, кинабни военный формаги ретӀелги кьун, гьеб къагӀидалда вачӀана гьев ХӀажиявги. Гьединаблъунги история ккана гьеб гьалда. Нилъер районалда Салман щив чияли бицине кканани, гьев лъаларев чи къанагӀатги ватиларо. Салман буго гӀемераб гӀасруяца цебего букӀараб росдал тарихги, гьесие бакӀарулев вуго, гьев вуго гьелда хадув лъугьарав чи, гьев вуго жиндирго ракьги бокьулев, росуги бокьулев, жакъа кӀиябго болжалалда гьаб росдае бажарун, махщалида, гьунаралда нухмалъиги гьабулев вугев чи. Салман, дудаса мухӀкангоги, дудаса кьучӀалдаги гьаб росулъ ккарабги, доб рагъул событиязулги, цинги тарихалъулги лъалев чи вукӀинаро. Гьединлъидал бокьилаан дуца цо гӀаммаб къагӀидалда гьеб росдал бицине. Гьединго гьоркьоб тӀаде жубазе бугонаниги, цингиги ГӀабдулда малъи-къой гьабизеги, дуда цеве гӀун вачӀунев гӀолохъан нилъерго политик вуго, нилъерго районалъул бищунго гӀолохъанав депутат вуго ГӀабдулла ГӀумаровги. Нужеца кӀиясго цоцазде тӀадеги жубан, цингиги росулъ кканщинаб событиябги нужеда лъала, ккезе бугебги лъала, цинги бачӀунебдеги нужерго руго пикраби къасдазул бицине бокьила. Росдал тарих гьеб буго нижер чӀухӀиги, росдал тарих гьеб буго нижер росдал бугеб гагъараб мисаллъунги. Мисаллъе босани, цере рукӀараз бицанаха росо кин гӀуцӀараб, кинав щиб гьабураб, гьал чӀахӀи гӀелалъ бицана. Ну, гъозаги кӀочарал рахъалги ратила, щиб бичӀчӀарал рахъалги ратила. Ну, кинав дир хъван буха. Хъван дица газеталги рахъула, жоги гьабила. Гьеб росдал тарих нилъеца жакъа бицинаро. Нилъеца бицина район гӀуцӀаралса нахъе 80 сон лъугьунеб, ци 10 сон гьабул сундулги буго. Гьеб заманалдаса нахъе Шадрадилицаги, Шадрадил гӀадамазги, цинги гьаб ахирил заманда росдал администрациялъги цадахълъун Амаро ГӀабдулцаги росдае гьабураб пайдаяб хӀалтӀабазул къокъаб жо бицине жеца. 1920-абилеб соналъ Болъихъ гьаб хъаладухъ большевикалги гъурун, гьел Шадрадилица лъутун вачӀара, гьеб Къасабханца лъутун вачӀара 42 большевик Шадрадилица ккихьизе ккихьун, къумацалъ кинаб хӀанкъаби Гоцинскияс нижее кьунаниги, гьел кордеги кьечӀого, росулъ гъуре тӀад руссинаро. Низул гьеб жакъа бицине бицанаха. Гьелдалъун нижер росде икъвалги кьунин абизе бегьула. Щай абуни, гӀажизлъиялъе ккарал, цинги чиясул цӀобалде ккарал гӀадамазул тӀалаб гьаби, Къуръаналъги тӀалаб гьабейилан абулеб жо буго, Аллагьасул каламалдаги дин буго. Инсанасул тӀалаб гьабизе риччаро инсан ракьалде. Гьелцин нижее кидаго хадубккун икъвал кьун гьаб росде. Рагъаздаги бихьана, гьадинги бихьана, дудинги бихьана. Гъобго соналъ, гьаб бакӀалда большевикал рукӀаго, 1921-абилеб соналъул 20-абилеб январалъ тӀоцеб гӀуцӀун буго Шадрада сельский совет депутатов трудящихся ТӀехнуцальского общества Андийского округа илан. Красноармейский хил мугӀун цӀарги, 20-абилеб январалъ. Гьелъул тӀоцебесеб председательги вукӀун вуго Ибрагьим ХӀадисил абулев чи. Бажариги лъайги буго чиги вукӀун вуго, да гӀурус мацӀги лъалев вуго матлихусда, гьединав чи вукӀун вуго. Ну, хадуб цинги байбихьана цинги Советский власть гӀуцӀизе. 1928-абилеб соналъ Андийский округ сверизабурун цинги Ботлихский районалде. Гьеб заманалдаса нахъе шадралги, шадраде релълъун ансалги, рахалги, кинав Болъихъ районалъул гӀадамал уже лъугьана социализмалъул нухде. 1933-абилеб соналъ гӀуцӀун буго объединение, жодорго буго гӀи-боцӀи, гьебги добровольно кьун буго, ран буго фермаби, кьун буго колхозалъул ракьал, гӀуцӀун буго гьединаб къад колхоз. Гьелъул тӀоцебесев уши вукӀун вуго объединениялъул Дибиргаджиев Сурхаил абун, гъов большевикал ратарав чи вуго, гьев вукӀун вуго. Цинги хадуб гӀуцӀун буго колхоз 37-й годалъ, гьелдаса нахъе до 92-абилеб соналда щвезегӀан гьеб колхоз букӀана, чӀаголъиялда хӀалтӀи гьабулеб букӀана. Дида лъала ахирал заманалда гьав ГӀабдулла инсуца, дирго гӀагарав чи вуго, Шадрадил колхозалда танилан абизе ккола, киданиги букӀинчӀани къуватаб лъалкӀ. Кин тараб? КӀиго нухалъ базе ккана гьаб ферма. Гьеб ферма ккезабуна гъос. Гьаб, кинабго электротехникалъун хӀалтӀулеб гьабуна, хъутаналда кӀиго ферма гьабуна, гъуба цинги ролъ бацӀцӀунеб бакӀал гьаруна, гъура силос гьарулел къорал гьаруна. Къокъа хӀасил, 300 хадуб чӀегӀер хӀуна, 200 хадуб гуро букӀунаро, 360 гӀанса чӀегӀер хӀуна гӀезабунес. 2000 гӀанса ятлъа жо гӀезабунес. Гьединго щибаб ахьтада хадуб берчӀулеб букӀана, гъомаха магӀарухъ бугеб 700-ялда 10 гьадин букӀана, 1100 литра рахьдал берчӀуна гъос. Цинги щибаб усунда хадуб, ахьтада хадуб цӀунана 98 бече. Гьеб буго районда жаниб бищун ушибура. Гьединго цӀунана 95 кьерги. Гьедин къалъ гьеб жо цо пуланав гӀадамасухъе кьун, гъодин тана колхозги, гъоги нахъе ана. Цинги хадуб ккараб жо колхозги бикьа-биххана, гъоб цо хасал чагӀазул чантине бигьана. Гьедин букӀана гьеб колхозалъул хӀасилги, колхозалъул ккар, халкъалъухъ ракьалги кьун, халкъалъухъ бакӀалги кьун. 1928 соналъ тӀоцебе нижер росулъ рагьун буго школа, чияр бакӀалда рагьун буго. Цинги лъул росулъал чагӀи рукӀун руго, учительзаби, лъагӀел бугел чагӀиги рукӀун руго. Цинги хадуб 1939 соналъ гьагъа гьанже бараб школа бугебалда байбихьун буго школа базе. 39-й годалъ бан буго школа. Гьебго соналъ бахъун буго ШодроТӀе машинадул нухги. ТӀоцебе бицен буго ШодроТӀе машинадул, машина бачӀараб махадила, цо хер гӀаданалъ гьабни бакъун батилигам цо хер бан бугила машиналъ. Цо гьединаб легенда гӀадин жоги буго, хабар буго. 1940 соналъ тӀоцебе ШодроТӀе бачӀун буго, ансалдаги ШодроТӀе батащи, 40 соналъ тӀоцебе бачӀун буго ШодроТӀе гьаб радио. Радио бачӀараб махаги гьав тӀаял большевиказ хӀубалцин кӀалъаларал ругел аммуха, къватӀиблъун улицаялъун букӀун буго ток. Гьебго соналъ бачӀун буго телефонги гьаб кьурум хӀалтӀизабулеб. Гьединаб къайда букӀана, цинги медпункталде рагьун вуго, цӀализе ритӀун вуго, гӀурусазул ясал рачӀун рукӀун, гӀурусазул цинги бихьинал рачӀун вуго гьанире учительницабилъун хӀалтӀизе, гъозда воспитать гьарун, жо гьабун рачун, гьадин гӀумруялда нухде рачун вуго. Гьединаб къайдалъ букӀун буха. Даже 37-абилеб соналъ гъол кверас сверизабулеб кино бачӀун буго ШодроТӀе. Гьеб мехалъ даже хӀикматлъун, гӀажаиблъун рукӀун гӀадамал, хьвадулел гӀадамалги жалги рихьараб мехалъ, тӀоцебе кино бачӀараб мехалъ. Ну, гьагъадаса гьагъадинаб къоялъ гӀуцӀун буха. Цинги 40-абилеб соназ, 41-абилеб соналъ шадрадерил 70 чи ана рагъде ВатӀан цӀунизе. Арза кьун аралги руго. Даже кӀиго вас, 14 сон тӀубачӀев кӀиго вас, Ибрагимов Дибирилиги абун, гьале асул дяде кколев, цинги эбелалъул рахъалъан, Сапудиновги ун кӀиго, рокъос гӀадамазе лъазе бижун лъутизе лъутун. 1985-абилеб соналъ, гьеб букӀин кколаха. Гьав нилъер Дибирида цӀар лъуравищ? Гьав нилъер районда хӀалтӀулев, администрация хӀалтӀулев Дибирил цӀар лъурав. 1985-абилеб соналъ районный газеталде битӀун бачӀун букӀана кагъат гьадаб Белоруссиялъа чияс. Гьеб кагъат суратги букӀана, Болъихъ районалъул ШодроТӀаса жинда цадахъ гьадинав, гьадинав жиндир полковой, сын полка илан вас вукӀанила, цинги жанди цӀарги кучун бугела жогела. Гьеб кагъатцин ШодроТӀилан махалъ сразу лъарихъ, гьаниб бачӀана гьеб сразу лъана гъоцин Дибири вукӀин вас, гъосул ровесниказда сразу лъана. Инсухъе кагъаталги хъанатила хес, гъов газетал макъалги бахъан, дихъа гъоб суратги буго, гъов полковникасул командир полка вугону хочис. Гьединал чагӀи руго, 33 чи рагъда хутӀана нижер тӀагӀана. Цин 22 тӀаде вуссана. Бицун руго, цин жудер званиеби руго, гьезие ишара орденал руго, медалал руго, бахӀарчияб тарихияб нух нахъе тана шадрадица гьеб ВатӀан цӀунула буги. Цинги, ну, бугониги, советский власталъ нижер росулъ дагьаб кӀар цӀикӀкӀинабуна репрессиялда. Щай нижер росулда кӀар цӀикӀкӀинабура? Гьеб гӀемерисез абун нужер росулъ мацӀихъаби рукӀунайилан гьадинаб дун гьереси буго. МацӀихъаби нижер росулъ рукӀинчӀо. МацӀихъаби гьаруна власталъ. Кин гьаруна? ГӀуцӀана власталда. Нижер росу букӀана один из самых лучших, жакъа цӀалулезулги буго нижер рахъалъ районда жан бищун къадруги къиматги борхазе цӀалул гӀолохъабазул къадар цӀикӀкӀараб буго. Гъоб заманалъ исламияб гӀелмуялда жаниб цӀалулел гӀалимзаби нижер ШодроТӀ росулъ гӀемерал рукӀана. ХӀажибзаби гӀемер Ансалали абула, гӀалимзаби гӀемер ШодроТӀали букӀан цӀар. Нижер кӀуду чамна кӀуди букӀунги. Нижер дибирзабиги, къадизабиги нижер росулъ гӀолохъаби хӀалтӀулел рукӀана Чечниялда. Чечниялда нижер хӀалтӀулареб бакӀ, чи хӀалтӀулареб къанагӀатги бакӀ букӀун гьечӀо. Гьел дибирзаби къадирзабулъ. МацӀги нижецин какаб гӀурус мацӀаса, гьанже гӀурус мацӀ гьадин лъалеб кинабго цебес халкъалда чача мацӀги лъалан. Гъура рукӀиналъ, Чачаналцин иччал рукӀар, къачал рукӀар, нужеда лъала, власталда данчӀарал чагӀи рукӀана, колхозал риххизарун гъоз 36-й, 7-й года цинги пачалихъа данчӀарал чагӀи рукӀана, гъура рукӀиналъ уже лъалатилаха щадрал щал чагӀи ругел. Значит, гъура гьел руго ведущий чагӀи, гьеб росу тӀад хӀалтӀи гьабилан, КГБ-ги, МГБ кино. Халкъалъ бицуна гьал чӀахӀиял чагӀазе гъоз жакъа бицинчӀо гъоз. Гьал чӀахӀиял чагӀаз бицунан, радал рахъине гьаб росу сверун куматилин. Каждый день. Гьедин гьабун, шадрадерил жамагӀатлъул хералщин чагӀи рачун, тункӀица цере къотӀун, ракьизарун, 22 чи, даже кӀиго чӀужугӀадан. Гьезда гьоркьоса кӀиго чӀужугӀадан, цояй чӀужугӀадан йиго, бицен буго, гьалъ абун буго, гьаб Грозныялда йикӀун йиго, гьаб канхтерил цӀан бугин, гьаб цӀан лъикӀаб цӀан бугилан. Гьеб бецун, пачалихъалъул цӀанги какун, цӀан беццолагилан, гьей чӀужу беследун тӀагӀинавун. Гьедин жо ккана репрессиялда 22 чи нижер тӀагӀана, гьезие бараб памятникги бугоха. ГьедигӀан тарихал лъалев дуда лъазе ккола, чам щодрозесе чияда къватӀиегиялиги, цинги чам щодрозесе къватӀиса гӀадан ячаравалиги. И гьезул чамалиго гъол метисал лъимал ругевалиги лъазе ккола дуда. Гьанже гьабсагӀалда жани дица 99-й годалъ ккеян букӀана, гьанжеги гьабуна нижеца перепись нижецаго гьабуна. Ну, это не государственный, нижецаго, нижерго жамагӀатги дица цадахъ гьабуна. Гьабураб заманалда, хал гьабураб заманалда, пофамильно гьабун буго. Дир ШодоротӀаса росулъа къватӀие ансалда бищунаб мер цӀикӀкӀарал руго. Ансалда ун руго ШодоротӀасан кинайги 22 чӀужугӀадан. Ансадил ячун нижеца 35 чӀужугӀадан. Гьезул хъизаналги руго, гӀагарлъабиги жол руго. Дин щибцин ансалги нижги батӀиял чагӀи руги кколиха, аскӀо абилаб коркьол бат нижги руго. Гьедин къад рахатӀ руго. Гъоб щай гъобаса чи 37 ячара? Щай гурелъул нижералзе дагьай ансалда ясал рокьун. Гьазие рокьуна дилароха. Гьедин букӀине. Цинги ансалда руго, болъихъ руго, щиба дир гъоба хъван буго, гьеб газеталдаги бахъила, бачӀинан уже, дица цо илъил статьяги ургъила. Дица аслияб кӀвар босинан, цониги рос гьечӀо ШодоротӀаса чӀужугӀадан къаде инчӀеги, цониги росуги гьечӀо ШодоротӀаса ячинчӀеги. Гьединаб Болъихъ районлъ. Даже цин ЦӀумад районлъ руго, Хунзахъ районлъ руго, гьедина. Кинаги ШодоротӀа ячӀун йиго къватӀиса чӀужугӀадан. 172 чӀужугӀадан йиго. 72, гьеб жо кӀудиб жо буго. КъватӀиса ячара. 172. 72. 172 ха. КъватӀиги унев 210 чӀужу. ГьабсагӀат цӀикӀкӀул буго. Дица бачина ватӀа пример. Гьанже Чачана йиго ШодоротӀа, микьго чӀужугӀадан. Ингуш йиго щуго чӀужугӀадан. ЛъарагӀа йиго ункъо чӀужугӀадан. Даргин йиго анлъго чӀужугӀадан, гьадин гьадикӀин анлъго чӀужугӀадан. Татара йиго лъабго чӀужугӀадан, Украина йиго ункъо чӀужугӀадан, гӀурус йиго 22. Гьанже гьаз бокьарзабил пофамильно хъанги буго. ТагӀанса лъималги руго. 22 чӀужугӀадан ШодоротӀа. Лъималги гьоркьор тун ретӀалъун йиго 18 чӀужугӀадан. ГӀурусазул. ГьабсагӀат гьел регӀида анирги рачӀин руго, регӀида ШодоротӀа росулъ лъугьуна, кин гъоб абули, гӀурус мацӀалъул росулъ лъугьуна. Артек. Артек, Артек лъугьуна, рачӀуна дураса киса. Доб лъидаго рагӀичӀеб батӀи миллеталъул гӀаданго, чукчаго яккичӀе кида йикӀана? Чуваша йиго. Чуваша йиго. Гьай, гьейкӀаниги гӀел. Цоги тана. Гьей багада Кизарда служить гьавун вуго, лъикӀа хъизан кубатги буго, гьевго гьазул гӀагарлъи буго гьев, Ибрагимовзул вас вуго гьев, лъикӀаб хӀалтӀудеги чӀужу еврей йиго. Прекрасный живот. Лаксал руго. Лака йиго жо анкьа чӀужугӀадан йиго. Лезгина, нилъеда лъалаха, нилъерго бищун машгьуро районду, Дагъистанду машгьуро Хабилаев Назир, КГБ-лъул кӀудияв, цинги росул къадруги бугев, къиматги бугев, гьав боевиказде гьаб магӀна-тӀиг рагӀи абизе кӀолев, бади-бади жоги абизе кӀолев, гьаб цӀуна районги цӀунизе кӀолев къадру чи вукӀана, гьесул чӀужу кӀиябиле ясги тана, мунагьал чуриги хосул лезгини йикӀана. Цинги, гьеле гьединаб нижер буго интернациональный росулъ лъугьун буго. Цинги нижеца цинги, нижер инсан вуго тӀадегӀанав, нижер инсан вуго къадру бугев, нижер инсанги вокьула, нижер батӀалъи букӀунареб мила. Если гьагъав чи лъикӀав вугоха, гьагъав чи лъикӀав вугоха, гъосул ракӀалда жаниб лъикӀлъи бугоха, гьев чи нижее вуго къадруги тӀокӀав, къиматги тӀокӀав, нижеца адабги гьабулев, нижеца хӀурматги гьабулев. Аби бицен буго, лъикӀав вацасаса лъикӀав мадугьал лъикӀила. ЛъикӀав чи кидаго гьев. Шагьаралда чӀваниги, кивгилан ахӀаниги, дуца чамгун халда абуна, жив вуго спортзалалда, дун вуго гьадина цӀар арарал известный спортсменалгойин абун. БичӀчӀулев вуго мун спорталдехунги кӀвар буссинзабурав чи вугин. Дурго чорхо балагьунги. Росулъ спорталъул иш кин бугеб, ГӀабдул? Жакъа дуца абухъего, диц гьаб гьаятго байбихьил дуца абухъего, гьадин салбан аскӀов кӀалъалел заманаялъ дие захӀмалъул кӀалъазе щайгурелъул, дирго гӀумру соналда гьарукӀин рукӀиналъги батила, гьасда лъалеб тарихалъ дида гъоб ракӀаде чӀоларо, лъазе лъаларо гьасда гьасаго. Гьасда лъала жиб-жиб бече куцаб кида щиб гьабурабалиги. Нижер цо кинабил цо 100 сонисан гьасул хъахъагӀи батараб заманаялъ абизул гӀадамаца салбан гьадинав шагӀир вукӀана доб гьабил шагьар гьас нахъе жо толев вуго, гӀурус абу летописилан абун. Гьурина чун нижерав. Гьелцинги дида захӀмат васцав кӀалъазе бугониги, абили цадинав жуха, жакъа росулъ кӀараб жо нижеца гьабулел рукӀунищ? Цадахъ кӀудияв чи хӀисабалда салбанидеги гьикъула цинги, нижго гӀолохъаби тӀаде лъуна. Гьаб цо нахъа, цо гьаб ахираб заман цо дагьал слабый рунищ спорталъул рахъалъан. Ругонаниги исана цадахъ тӀаде лъун, Болъихъ администрация Жапар Рамазанович кумекалъун, нижеца исана клубили гьабулеб ана, чӀон хутӀуман гъоги цо-цо ресал гьечӀо хутӀун. Бугониги цо клубги, спортзалги цо жобор гӀадин жо гьабуна гъолъулги цинги, садикили гьабуна, сина руссинзе, мадрасилан гьабуна, дин бокьулел жанир руссинзе, цинги автобусила битӀун бачӀана Болъихъ администрациясан, цинги гьединащинал цо-цо нижер исана дида ккола цере-цере рукӀинчӀел гӀадинал кумекал кканин исана гьаб ахирисаб гьал цо соназ нижер, цо Аллагьас цо данде бетленун гьабулеб жо. Цинги дуегоги бигьаяб букӀинзе, ГӀабдулла. Гъов мунагьал чурат Шагьрудин гурищ гъовас цӀар букӀараб, дагумесал? Шигьабудин. Шигьабудин. Шигьабудинилгун бетӀеранас гъодин куматилаха, гъолдаса хадуги нужер кӀудияб гьуинлъиги вацлъиги ккана дагомесалъулгун. Цинги дораса гӀолохъаби рачӀана гьанищ, рачӀун руго щибаб сонат. Гъол гӀолохъанав вуго, мун гӀолохъанав вуго. Цо батӀаго тӀад балагьун, бахиллъули гӀадинаб гьуинлъиги вацлъиги букӀана нужеда гьоркьо. РагӀана мун довеги унукъанилан абун, кин нуж данчӀвара, кин дове вугевищали гьебги ракӀалде щвезабизе вокьила. Дуреги ниж ун рукӀана, Шагьабдин ккола мунагьал чура дир цадахъ цӀалулев вас вукӀана, цадахъ гӀурал рукӀана, цадахъ гьалмагъзаби рукӀана, мунагьал чура гьедин къадаралда щвана хинив, добго армянав миллаталъул васасул кортасан нилъехъа ватӀалъанав. Ругонаниги гъоб абулеб, семья без роду рукӀунарел абухъего, гъолго армияла лъималаца гьесул гьалмагъзабаца гьабула гъосие, гъосул цӀаралда жибиз гьаналиба турнир. Нижги гьенире она, кӀудияб 140 участников, 15-16 команда букӀун гьениб участвовать гьабула. Гьел киналго руссиниз бакӀги букӀун гьезул гостиницабиги, гьезие гьел каназе гарул, гьекъезе гарул гьезинер. Цинги гьезие лъикӀа-лъикӀа призаги рукӀун, гьабсагӀат Россиялда бищун гьадаб южный гьагъаб Сочи, дагами гьалагъаб нилъер Южный федеральный округалда гьагъаб самбо лъабуго гьабулеб турнир, гьениб бищун лъикӀал призал гьазухъ гьаниб букӀунел абун тренерзабазги абула. Цинги нижеги рохун вугонаха. Нижеца гьанирги къабул гьарула, гъоб нижеца гъоб хабатӀ гьанир щвезе лачӀун, дудинахун, жида гъудинахун баккула нижер гъоб. Цинги дулдалъун кинабила гъоб, нижер лъималги жеги уже спорталда тӀадчӀезе жеги цӀикӀкӀун рекӀана. Гъосул примералдалъун. Щайгурелъул гъовас гӀадад оничӀо дов вахъе. Нижецаги дов раз нилъеда гьоркьов гьечӀелъул, нижецаги гъов нахъе ин, нижецаги цо росдал гӀолохъазе пользаялъе хӀалтӀизабизе гъулъи гьабулгуно. Бищун вохар жо дун раз гӀолохъабазул бицунелъулха, гьанир рос, нижер росулъ, шодо росулъ, гьаб нилъер экстремистический наклонность бугеб религия буго баккун, доба гьаб буго. Нижер гӀолохъаби гьелда гъорлъ гьечӀелъиялъ дун цӀакъ вохул бищунго. Цинги гьелъул бицунеб гӀемер салваница гьелъул гьарула цо-цо данде лъеб гьелдол, гьецӀа гъорлъ ине бегьуларелъи цоги аб цоги. Щайгурелъул умумуца нилъехъ кьун буго бацӀцӀадаб нилъерго дин, гьебги ккун рукӀизе ккела абун. Цинги гьелдаса нижер гьечӀо гӀолохъаби дин квешал гьоркьоб жо, гьоркьоб гьечӀо. ГӀолохъабазулги бичӀчӀи лъикӀаб буго, жоги лъикӀаб буго, цинги лъалаги буго, жакъа гьаниб доб ичӀцӀаличӀеб сон гьанир рагъалги долги гьалги ругел заманаялъ, жакъа долго Россиялъул армиялъ, Россиялъул власталъ шадрадерил гӀолохъанчи Аллагьас рецц цояги хочӀо, но дузул ханаха гьаб дузас батӀа гьабулаго. Гьеб кинабго лъалаги буго, жакъаги салбанил гьезулгун гьудул гьалмагълъиги буго, рачӀун, эхеде рачӀун, жакъа гьасдасахун жиризулго бухьенги буго, чӀахӀиязулгунги бухьен буго, гӀолохъабазул гьадинахунги бухьен буго. Гьеб кинабго росда букӀинелъе пользаялда хӀалтӀизабулел рохунищ? 22 вас гьабсагӀат контракталда служить гьабулев нижер. По фамилии, гьебги лъикӀал-лъикӀал бакӀазда руго. ЛъикӀал-лъикӀал званиялгун Чачаналъги, Россиялдаги 22 вас. Кьун арзагуна, дир агалъиги буго, дирго дурц цевну винив. ЛъикӀаб осонда руго. Гьаб бакӀалда, гьабсагӀат дица абила, ГӀабдул кӀалъалдаса абила, спорталъе рахъалъ нижер росо киданиги гьадин бугониги, гьитӀинаб росу бугониги, гьагъаб цадахъ спорталда жаниб лъугьине кӀолеб росу букӀана. ВукӀана нижер лъикӀав гугарахъун ХӀажи, Уцуму ХӀажиилан, машгьур гугарахъун вугони гьеб, церего гӀолохъабазда лъала, кинав гьесул гьунарги букӀара, кинав гьесул къадруги букӀара, къиматги букӀара. ЛъикӀал-лъикӀал команда букӀана, гьав живго ГӀабдулла вукӀана, ва нилъерго гӀолохъаби, шадрадил гӀурал гӀолохъаби рукӀана, командабиги рукӀана. Ну, гьаб рагъалъги жоги дала дорехунги гьанирхунги ккун, спорталда гьечӀела абураб шадрадил гьечӀо, шадрадил руго, спортал Махачкалдаги руго, дураги руго, командаби тортор лъунаги руго. Гьев васги вихьулаха нужеда Сочи гьедиги вукӀун, гьадаб бакӀалъ гьедин машгьурлъизеги гьавун, гьабсагӀат росулъ щивав вуго. Жакъа ГӀабдул рахъалъиги абулеб цадинаб жо. Жакъа росла администрациялъа хӀалтӀил дун вукӀаго, дунги ГӀабдулги лъугьан ккана гьадинаб положениялде. Гъоб ихдал рикьаризе кӀиго оц бачӀанани, цояб оц гьадоб чӀанани, цояб оцалъ хур бекьуларо. Гъоб хур бекьичӀо хутӀула. Дие ГӀабдул ккана лъикӀ оц, рукьалде бараб лъикӀ оц. Дидаса къуватада гъоб цӀазе кӀолеб оцлъун ккана дияв. Депутатасулги, сельсоветасулги данде ккечӀони, гьебада хӀалди цебехун унаро киданиги. КӀиго рагъул росдадул магӀишат унаро гӀадин, гъодин букӀун гъоб. Гьелцин ГӀабдулги дица данде бала. ГӀабдулцин дида гӀентӀамулев чиги вуго, дирго гӀагар васги вуго. Жакъа гьесги дицаги хӀалтӀи гьабун, росулъ СССР заманалда букӀинчӀей жал гьаризе кӀана нижеда. Щиб гьабизе кӀана? Гьаб бакӀалда дица цӀакъго ГӀабдулца хӀаракатчи бихьизабунани ва сессиялда кӀалъан, хъван, нижеца хъвала, гьаб жо кумек гьабе, главасда гьарула, нижер бюджет та гьабулъул. Гьарула, гьасин гъоба сессиялда гьоркьор лъугьун маха гъоб защищать гьабизе кӀола. Гьединив чи вугьулъул, диги къварагӀуна, сессиялдаса къварагӀуна. Дунги ватӀачӀани, гьевги ватӀачӀани жо лъугьуна. Гьелъул хӀаракатчилъун росулъ базе кӀана детсад кӀиго этажалъул клуб. Чангоцун рехун тун букӀара, вообще къварагӀун гьечӀел, пачалихъацин къварагӀун гьечӀел гьатӀил рукӀана. Гъоб колхоз кин рихун букӀана, гьедин къалъ культураги рихун букӀана, гьеб жо базе бан гьанже балазе кьенени лъуре. Нижее гьелдаса буго кӀудияб рохелги. Гьеб нижее ушибавна. Жакъа Новый годги гьениб нижеца гьабуна. Росдал учи гьаб нилъер Хамидов ГӀабдулла цӀар кьуна школалъе. Гьеб жо букӀана нижер гӀумруялда жаниб цӀакъ кӀудияб рохел. Гьав боевиказда тӀоцебе туман кьарав чи вуго гьев. Цинги гьев чиясул цӀарги кьун, жакъа школа рачӀарал гьалбалги рачӀарал щибги даб качараб къо ккана, гьагъабада жан даб цӀадги балал рукӀан, гьагъабада жан столги лъун кинаб жо тӀибитӀан, Махачкаласе рачӀун рукӀана, нилъер Занал Абидов вукӀана, гьал рукӀана, дол рукӀана, районал хӀакимзаби рукӀана, гьагъаб жаниб ворчӀана. Гъоб букӀинчӀани нижер росулъ щиб буго, бакӀ гьеб букӀинчӀо. Гьеб бана нижеца. Администрация. ТӀучӀдаса тӀагӀун букӀана гьеб жо. Гьавги дун тӀадлъана, гьарана, хӀелана, дуда убихьана кин администрациялъул. Кин букӀана, гього бана, хӀаракатчӀа. Автобус буго, маршрутка булъун буго. Цинги мадрас уже, я, гьада балазе лъугьанин, мадрас ясига мадрас бан буго. КӀиго тӀалалъе гьебги буго. ГьабсагӀат жаниб лъим бахъул буго миллионги башил. Кинабго хӀалде буго нижеда дахълъунаб. Гьанже гьабсагӀат жаниб нижер росулъ дагьаб, гьабсагӀат жаниб, дагьаб нижер гӀадулги хун буго, сундуе. Дида тӀаде лъугьунги рукӀуна гьал гӀадамал. БитӀараб буго лъугьин, гьаб техника, военная техника, нижер нухалза гьабулги жо бихьун батилаха. ГьабсагӀат дун ниж цадахъ хӀалтӀул руго, гьеб техника хьвадичӀого пачалихъалда данчӀаз нижеда кӀиларо. Амма гьагъоб нухал хозарал рукӀиналъ, гъоб нух щула базе, гьагъоб нухалда бетонал тӀезе, гьагъоб нухалда асфальт тӀезе, гьагъоб нухал гӀеб гьаризе, гьелъие гӀарац биччада тӀад хӀалтӀил руго, гьелъие нижецинги райадминистрацияги кумек гьабулеб буха, хъвази президентаца худубеги кагъталги ритӀунаана, сураталги ритӀунаана, гьедин гьал цадахъ хӀалтӀул. Цадахъ хӀалтӀилъ нижее дагьаб ресалги щолел руго. Дица гӀолохъабазда абулеб букӀараб, бищун тӀоцебе иргаялда гӀолохъабилъун рукӀайилан абун, гӀолохъанлъи кида букӀун жо гьечӀо нилъер гъоб. Цинги эбел-инсул адаб-хӀурмат гьабейилан, щайгурелъул гьелги кидаго цадахъ рукӀунел гӀадамал гьечӀелъул. Жакъа малачу дир эмен гьечӀо дида гьабсагӀат аскӀов вагъизеги, вухинзеги, кьабизеги, мекъи дун дида вагъизеги аскӀов вукӀанилан бокьула гьанже дие гъоб уже. Цинги щибил гӀолохъаби руго. Гьаб заман бачӀун буго гьанже цо, гъоб, хъизан, копа дагьлъул гӀолохъабазул. Гъоб цебе гӀадин гьечӀо гьанже, анкьу-микьу гьечӀо гьанцӀуги. Жеги бокьун гӀолохъабазе абизе, нилъер умру, нилъер кьура гӀадин гӀумру, нилъец нилъеги кье, нилъер лъималазе, тӀал цо кӀиго гьарун чӀечӀо анцӀго гьарен. Жаваб магӀарулъ уже дагьлъул буго, халкъ дагьлъул буго нилъер. Цинги жидерго черхалда хадур чӀен, цинги наркотиказ асукъаген, цинги гьаб нилъер гьаб унти балагь буго уже бачӀун кинабсо ахӀичӀеб рагъ буго нилъе гьаб экстремизмги терроризмги, гьелда гъорлъе лъунген, цинги гьел лъикӀал рачун гьечӀел нилъеда рихьуларо нилъ. Цоги щиб гьарулеб гӀумрудул практика бугеб жо буго, цоги гьарулеб жо лъалароха, сахлъиро. Дун Шодрод росулъ гьавурав, илдасан дун чӀухӀаравги вуго. Гьеб росу буго саламатаб росу. Инкъилабазул заманаялъ гьениб гӀахьаллъи гьабуна шаригӀ гӀемерал гӀадамаца. Гьел рукӀана унгосдал пачалихъалъул патриоталлъун. Гьеб жо районалдаги лъала, историял жаниб хъвай-хъвай бугеб жоги буго гьеб. Цинги рагъул Великая Отечественная война, 40 сон, 45 сон гьениб гӀемер гӀахьаллъи гьабуна. Гьезул гӀемерав чияс гӀахьаллъи гьабуна, нижерцинги нахъ рачӀазул жакъа цого цо нахъ хутӀарав чи вуго цо Дербишев МухӀаммад, рагъул гӀахьалчагӀазул. Цинги кинаб рахъалъасан, кинаб иш бугонаниги, гьеб шадрал цебеса кьеда рукӀунаан. Жакъа росу абизе бегьула, гӀемерал цӀаларал чагӀи руго росу буго, Шадрадил росу. Гьениб гӀараб гӀелму цӀаларалги гӀалимзаби гӀемерал рукӀана. Гьаб светский гӀелму цӀаларалги гӀемерал руго. Жакъа нижер росулъан ункъай кандидат наук вуго. Университеталда заведующий кафедрой Камил вуго нижехъа вас, Зубайр, вац Зубайрги вуго кандидат наук, вац Камилги вуго. Цин Камилов дов зав кафедрой вуго экономикалъул университеталда. Нижехъа цинги Патхулаев МухӀаммад заведующий отдел вуго. Гьеб правительство жанив. Цинги нижер росулъан дирго вацасул вас ГӀали вуго депутат, Халкъияб собраниялъул депутат вугинесан. Цинги гьединал лъикӀал бажари бугел гӀадамал рахъана гьеб росулъан. Жакъаги хӀалтӀулеги руго. Гьел цинги доб ичӀел-ичӀел соналъ рагъ бугеб мехалъ, кӀудияб гӀахьаллъиги гьабуна, гьениб гӀемерал орден-медалал щвана гӀолохъабазе. Гьениб лъикӀаб кьерда рукӀана шадрадил гӀадамал. Гьанжеги гьедин рукӀинеги руго нахъе, ккараб къоялъ ратизе руго гьел, гьединаб хӀалда, гьедин росулъ. Хадуб цинги гьеб ункъо класс росулъ хадуб дун цӀализе ана Гъудобери росулъеха. Гъудобери интернаталда бахъана лъабго сон. Анкьго класс гьенибго лъун гьениса вачӀана дун Болъихъе цӀализе. Болъихъ средний школа лъун жакъа. Камалдин Алиевич, доб Гъудобериги дурго рукӀара учительзаби ракӀалде щванани гьелгицин рехизабе. Гьеб бакӀалда жакъаги чӀаго вуго Гитин Аминтаза. Гитин Аминтаза кьула нижее математика. Гъоб мехалъ анцӀго класс лъурав чиясда божилъизабулаан школалда дарсда кье. Аминтаза анцӀго класс лъун вачӀана Гъудобери учитель гьабизехъар. Цинги гьениса армиялда ана Аминтаза. Гьесда цо цӀалан дун. Гьенив вукӀана Батирханов МухӀаммад, гьанже чӀаго вуго, участник войны, ЧӀикӀасун. Гьев кутакалда бахӀарчи лъикӀав чи вукӀана гьев. Гьев вукӀана гьенив директор школы вукӀана гьенив гьев. ВукӀана. Цоги-цогиги Апай Дурнаев, досул чӀужу йикӀана учительница гьенив. ГӀемерал чагӀи рукӀана гьенир, лъикӀа-лъикӀа учительзаби гьенисан ниж гьеб лъугьинаб рачӀана, Болъихъ цӀализе вачӀана дун. Болъихъ школа лъугӀун, исана дир тӀубала 55 сон. Гьеб буго цо дата, круглая дата кколеб буго. Цо чиясул гӀумру гьадин. Да, исана уже 55 лет тӀубала дир Болъихъ средняя школа лъугӀун. Гьабги лъун цӀализе ана хасихъ институталде, гьениб цинги гьанир гьоркьохъ къиматаз ниж цӀалун ратаниги хар, цӀакъ кӀудияб тӀалабчилъи букӀана школалда учениказдехун. Институт экзамен кьолеб мехалъ дица кинабго 20 баллалъул 21 балл босана дица. Кинабго экзамен дица кьун отлично институт цӀализе лъугьунеб мехалъ. Гьениб ветеринарный факультеталде лъугьана. Гьениса цинги дун хӀалтӀизе лъугьана, гъура хъутабазда участкалъул заведующий вукӀана. Гьениса ЦӀунтӀа районала главветврач, начальник управления сельского хозяйства за орготдел вукӀана. Гьениса цинги Ростовалда партшкола цӀализе ана кӀиго соналъ. Итлъун хадуб Кизилюрт горкомалда хӀалтӀана. Гьениса Кизилюрталдаго начальник управления хӀалтӀана. Гьениса Болъихъ гьанив вищана секретарь райкомлъун 71 году июль моцӀалъ. Лъабилъ рукӀана, кӀиабилев вукӀана, хадуб замисполком, замглава администрации. Мун вачӀараб мехалда тӀоцевесев секретарь щив вукӀарав? Ангутай Гъазимурдич вукӀана гьанив тӀоцевесев секретарь, цӀакъ кутакалда лъикӀав яравнив. Районалъ гӀемераб жо батизабизе кӀолев чи вукӀана Гъазимурдич. Гьев вугеб мехалъ кӀудияб лъугьа-бахъин ккана. Хъутабазда абизе ккола, жиб-жиб хъутаналда цониги хозяйство хъуличӀо цӀиял ферма рачӀел, цӀиял бакӀрузал рачӀел, магӀарухъ гьал ахазе террасаби гьаруна, цин консервный завод ГӀачӀабалда бана, нух бахъин тӀамдусан эхеде дуе хӀорихъе. Гъазимурдич вукӀана кутакалда тирияв, цин районалъ жо батизабизе кӀолев, гьединав бажарияв чи вукӀана первый секретарь компартии Ангутай Гъазимурдич. Гьединав чи вукӀана гьев Гъазимурдичха. Гьесухъе ккан дун хӀалтӀизе гьаниб Болъихъ тӀоцеве. Гьенив Кизилюрталъ хӀалтӀулеб мехалъ абизе ккола, гьенив горкомалъул первый секретарь вукӀана Малагусенов. Гьединав къуватав чи дида ккола Лаваши районалъул Кутишица, да. Гьединав къуватав секретарь дида ккола Дагъистан жиги вукӀунасиларин абун. Гьединав бажари бугев чи, гьабсагӀат Кизилюрталъ институт цӀаралъун къватӀин буго. Гьединав бажарав чи вукӀана МухӀаммад-хан. Гьесда цеве хӀалтӀана дун гьенив Кизилюрталда. Цинги ЦӀунтӀа вукӀана первый секретарьлъун ГӀабдураб ЛатӀипов гӀалахъав, Сулеймана Каримулла хунзахъав вукӀана первый секретарьлъун дун хӀалтӀулеб мехалъ. Гьелги ХӀасан вукӀана Амаров хунзахъан. Гьелги цогалда лъикӀ хӀалтӀулел чагӀи. Гьезда дие гӀемераб дарсал щвана, лъикӀаб щвана. Гьезда дица мисал босун, диего пайдаялъе хӀалтӀизарун гьезул цере тӀурал мисалал. Гьезул хӀалтӀи бихьи. Камалдин Алиевич, доб мунго школалде цӀализе вачӀараб доб Болъихъги, жакъасеб Болъихъги, цо кӀиябго данде ккун. Гьеб буго, Зобги ракьараб жо буго гьеб. Гъо мехалъ гьабал нилъ эхетума гохӀ. Гьаб букӀана, миччирби гохӀ букӀана, гьабалда боцӀи босулеб бакӀ букӀана, нарт бичулеб бакӀ букӀана гьанибха. Цебе бакӀ бун гьанже балагье мун, нилъер райцентр бесинтана, дуба микрон бачӀана. Гьанже бугеб жо гьаб зоб буго, гъо махаца бора жакъ батаниха. Гьедина кӀуди батӀалъи буго, гьедин гӀуна райцентр гӀуна. Гьеб хӀалтӀи гьабуна. Цинги росабалъгиха, росабалъ цӀе-цӀе минаби рана, лъимал рахъана, нухал гьаруна, хӀорал гьаруна. Гьеб батӀаяб жо буго гьеб гьанже, гьабулаги буго гьанжеги, гьабулаги буго. Цинги батӀаяб жо буго гьеб, гъоб заман гьабизе гьанже бачинзего ресго гьечӀо гьеб. БукӀана гъоб мехалъ гӀемерал гӀурус учитель бачӀуна районалде хӀалтӀизеха. Нилъер чи цӀакъ дагьав гуро вукӀинчӀо. Нилъер чи анцӀго класс толар чи школалде витӀула учитель хӀалтӀизе. Киналго рачӀуна гӀурусазул дурасан учительзаби, ясал, васал. Гьез кӀудияб кумек гьабуна. Дунги гьезда цӀаларав вуго. Гьез гӀемераб жо малъун лъазабун гӀунахъар. ГӀуна. Гьез малъун лъазабун гӀуна. Гьанже дун дир гӀумруялда жанив вацӀцӀадго хӀалтӀан дун. Дун гьеб кинаб бунаниги хӀарам магӀишаталда хадув вилълъинчӀо дун. РацӀцӀадаб магӀишат гьабун дица. Цониги чияс жакъа дир чияс бакӀи гьечӀо. Цинги дун ана пенсиялде 98-абилеб соналъ. Ан дун пенсиялде, дунго гьарун хӀалтӀус нахъе ан дун, чӀечӀого нахъе ан дун. Пенсиялда хадув дица гьаб дун вищана, ва нахъе ун вуго, районалъул ветераназул советалъул председатель вищан дун. Гьеб с 98-го года гьенив хӀалтӀулев вуго дун, жакъа лъезегӀан дида бажараб хӀалтӀи гьабуна, дида цӀакъ кӀудияб хӀалтӀи гьабула мунагьал чурав Чупалай СултӀанис, гьав вукӀана председатель совета старейшин. Гьединав тирияв, гьединав цо тӀалабчи жинтӀахъунги бугев, халкъалъе кумек гьабизе бокьулев чи дида дир гӀумру данде ккечӀо. Гьединав тирияв, гьединав халкъалъе кидадай жинца кумек щолайин абунха. Гьев цо хӀалтӀи гьабулани гьабулеб букӀана, гьанже мунагьал чурав хвана, мунагьал чурав гъусул. Гьанже кӀвараб хӀалтӀи гьабулаха, нижер мурад буго, кӀиго мурад буго гьанже ветеранский советалъул, кӀиго мурад. ТӀоцебесеб цинги гъоб щолеб бигьалъаби халкъалъе, бигьалъи кколеб халкъалъе, бигьалъаби щвеялда хадуб хъаралъи ккой, гъоб щвезаби, кӀиабилеб патриотика тарбия бакӀун бачӀунеб гӀелалъе кье. Гьеб кӀияб суалда хурхун гьеца цинги кирго ниж гьоркьор рукӀунаха. Гьанир районалда рукӀана кутакалда бажараб бугел руководитель рукӀанер. Масала, гӀалахъан колхоз председатель вукӀана ГӀабдулкъадир Заурбегов. Член бюро вукӀана. Кутакалда бажараб бугев чи вукӀана гьев. Колхоз букӀана ХӀурматияб ХъоршотӀа. Муниса ГӀашикъов ХӀамзат бажараб бугев руководитель вукӀана. ГӀандиб совхозалда директор вукӀана Мажидханов Месир Паша вукӀана. Кьохъ вукӀана председатель колхоз Гайдаров ИбрахӀаджи. Цин цӀакъ бажараб бугев хӀалтӀухъан вукӀана, колхоз букӀана цебесеб Къерда. ХеретӀурев Амара МухӀаммад, мунагьал чурав, хвана, ХеретӀурев гьев вукӀана. Цинги Гъодобери МагомедгӀали Къуран МухӀаммад вукӀана лъикӀав. Дибиров МухӀаммад ШодротӀа лъикӀав колхозул председатель вукӀана. Ансалда Лабазан МухӀаммад лъикӀав председатель колхоз вукӀана. Цинги КӀижани вукӀана колхозул председатель, дида гъов дун вачӀараб мехалъ нахъ къуратан дие, ваги лъикӀав председатель колхоз вукӀана абунаха, хадуб дуба колхозул иш лъикӀ гьечӀо. Гьединал Болъихъ вукӀана Амара МухӀаммад лъикӀав колхозул председатель. Цинги гъо мехалъ бараб буго ГӀачӀабалда завод, консервный завод. Болъихъ гъо мехалъ бараб буго. Гъо мехалъ, гъо соналда барана гьадаб микрорайоналда бугеб завод, «Прогресс» бана, Плешаковасул къуваталлъун. Цинги гъо мехалъ рищарал комиссиялъул секретарьги дун вукӀана, Плешаков вищулеб мехалъ депутатлъун. Цинги гьатӀан дус бахъа нухица абуна хадуб нухги. Нилъерго доб заводалъе нухмалъи гьавулев вукӀара Арсен. Унго-унгосаб къимат кьезе ккола Арсен ГӀалие, абизе ккола Арсен ГӀали вугеб заманалъ микрорайонда город лъугьанаб. Гъобго темпалда дура мина барали ураб жакъа дуба город букӀизе букӀана. Арсенца кутакалда цӀикӀкӀараб хӀалтӀи гьабуна, гьадаб микрорайонда заводги, заводалъ сверухъ мина баразеги, гӀадамал жанчӀизе мина баразеги. ГӀемер хӀалтӀи гьабуна Арсенца. Арсене районалъ къимат кьезе ккола. Валла, мустахӀикъав чиги вуго. МустахӀикъав чи Арсен. Гьеб бугонаха цоги, Ансалда консервный завод бихьун, доб чӀанаха доб. Доб чӀана. Гьединаб бугонаха, хӀалтӀи гьабунаха. Долдаса хадуб хӀалтӀулев нилъерго Зайнул ГӀабидов МухӀаммад Да, ХӀажи. Зайнул ГӀабидов МухӀаммад ХӀажи. Районалъе кӀудияб пайда кьурав чи гьечӀищха вугев? Цинги ГӀабдулбасиров, долги ракӀалде щвезаруни. Ну, Зайнул ГӀабидов МухӀаммад ХӀажи кутакалда тирияв чи вукӀана гъов. РакӀбацӀцӀадав чи вукӀана. ХӀалтӀухъан вукӀана гъов, кинабгӀаги дубанавхун жиндирго рукъалъул магӀишаталда балагьичӀого, пачалихъалъул магӀишат цебе лъугьинчӀо вукӀана гъов. Пачалихъ хӀалтӀи цебе ккезабуна гъос жиндир рукъалъул, жиндир хӀалтӀусан. Гьедин ракӀбацӀцӀадав тириявчи вукӀана цӀакъ МухӀаммад-хӀажи. Жиндихъ тӀалабчилъи бугев, хӀалтӀухъабазухъ тӀалабчилъи МухӀаммад-хӀажи. Гъосул заман гӀезегӀан кӀудияб районалда лъикӀал-лъикӀал бахъал лъана. Чупан Абакарги вукӀана лъикӀав хӀалтӀухъан. Абакарил цониги чиясул ракӀ хвезабун, гьев хӀалтӀуса вахъун, дувани хурехун, абун къадар рагӀаб гӀадамаз рехун, гьеб хабар цӀуяб хабар буго Чупан вугев. Чупан вугев унго-унго цо магӀарул бахӀарчи вуго Чупан Абакархъар. Къимат кьезе мустахӀикъ гьечӀо Абакар. АхӀмад цинги ракӀ лъикӀав чи вугев АхӀмад ГӀабдулбасиров. РакӀ лъикӀав чи вугев АхӀмад. Цинги хӀалтӀиги гьабулан, жинда бажарун хӀалтӀиги гьабулан цадахълъун. Цинги ракӀ лъикӀав чи вугев, гӀадамазе вокьулев чи вугев цӀакъ. ГӀадамазе хирияв чи вугев АхӀмад. Цинги, гъосе цинги МухӀаммад Эрги вугев ГӀабдулбасиров, обкомалда секретарь вугев вац цинги. В общем, бажари бихъизабун ана гъоз, гъоз вац, кӀиго вац. Бажари чари вугев гъоз. Гьез гӀемераб хӀалтӀи районалъе МухӀаммад Эрица гӀемераб кумек гьабун районалъе. КӀудияб кумек гьабун МухӀаммад Эрица. Гьев нахъ вукӀиналъги ккана, хъутаналда ритаргъуба цониги хозяйство хъуличӀо, гьал сенажный траншеяби гьаричӀеб бакӀ. РикӀвани гӀиязул комплекс бана, ГӀандиб комплекс бана. ХитӀалъ гъуба дворец культуры абуна. МухӀаммад Эрил кумекалъун бур хӀалтӀи бабкинаб хӀалтӀи бихар. Нилъеца гьел кинал машгьурал гӀадамазул цӀар рахъулелъул, цинги нилъ юбилеялдаги хӀадурулел ругелъул, дуе захӀматги букӀинелъе жаваб кьезе, букӀананиги гьикъизе, жакъасеб нилъерго нухмалъулезул. Щиб дуца гьазие гьарилеб букӀараб? Дица гьарила гьанже гьазие хӀалтӀи цӀакъ захӀматаб буго. Гьаб 131 закон, гьаб закон о местном самоуправлении, гьаб закон бокьулев, хирияв чи дие цониги данделъечӀо. Гьеб жо, гьеб законалъ гӀемераб гӀадлу хвезабуна гьеб. Бахъун администрацияс нахъана гӀемерал функцияб нахъана. Жакъа балагье мун гьаб коммунальное хозяйство бищунго, хӀажатаб коммунальное хозяйство, лъим, мусор, канализация, свет, кинаб гьаб жо босун кьуна, болъихъ администрация кьуна, гьазухъа нахъе бахъана гъоб. Жакъа цинги гъолда тӀад гьабизе кӀудияб халтаби лъан гъол нахъе рахъизе ихтияр гьазухъ гьечӀо. Нахъе рахъизе ихтияр гьечӀо. Гъолги рищун тарчари, гьалги рищун тарчари гъол. ЗахӀматаб гьазе хӀалтӀи жакъа. Жакъа нижер гъумахъаца стол бухине бегьаб матани, жакъа гьазие стол бухун хӀалтӀи захӀматаб буго. Гьал къеркьолел, гортахъулел гьал. Ну, гьазие кӀудияб препятствие гьагъаб законалъ гьабулеб. Жакъа культуралъул хӀалтӀ росабалъун буго, росабалъун буго. Молодёжная политика росабалъун буго. ГӀемер гьагъадин хурхарал жал росабалъун буго. Росабалъинги букӀине кколеб хӀалтӀи. БадичӀо гьабизеги, тӀадрагӀи абизеги ихтияр кодас бахъун буго. Кодас бахъун буго. Гьелцинги цӀакъ захӀматаб буго администрация жакъа хӀалтӀизе. Бугони гьез ортахъулел руго, гьез бажараб хӀалтӀи гьабулеб бугони тхайиб бихьулеб буго. ГӀемер районалда хисбасал кколел руго, гьез бажараб хӀалтӀи гьез гьабулеб буго. А так, гьабизе нух къан буго дагьаб, къан буго нух. Кутакалда захӀматаб заман буго гьаб. Нилъеда бихьулеб буго, жакъа гьитӀинав чиясдаги даже малъизе кколачӀо, кӀудиясда малъизе ккола, кинав чи жакъа политикалда хадув лъугьун вуго, кинав чи политикалда лъугьун вуго. Цинги гӀадамазде дуба Москвалда ругезеги, гьанир ругезеги киназул къимат кьела. Дица абиланха, кинав чи хӀалтӀизе ккола ракӀбацӀцӀадго. РакӀбацӀцӀадго хӀалтӀичӀунани руководствоялда вугев чи, районалда вугев, республикалда вугев, ракӀбацӀцӀадго честно хӀалтӀичӀунани, гьаб данде бачин цӀакъ захӀматаб суал буго гьаб. Коррупцияги буго, взяточничествоги буго, кинаб жо, тӀигьан инаб буго, кигӀан ва президент къеркьаниги, Москва къеркьаниги, гьеб дагьлъулги гьечӀо гьеб. Гьелцинги гӀадамал рацӀцӀадго хӀалтӀи буго дир мурад. Гьелда хадуб дица киб бицунищин жо букӀун дир рацӀцӀад хӀалтӀулхъар. Гьанже батӀаде щолеб буго нилъер 80 сон тӀубайха, 80 сон кӀудияб болжал буго гьеб, 80 сон. 80 сон район нилъер цӀихьан бачӀараб район 80 сон жаниб. ГӀемер кадр гӀуна нилъер районалда. Дица гьаб кинабго районалъул жамагӀаталда, халкъалда, нижерго дир рахъалъа гуребги, ветераназул рахъалъа дица гьазда баркула киназдаго. Гьеб юбилейги, цинги кьеги сахлъиги, рохелги, нахъа-нахъе цӀикӀкӀараб хӀалтӀи баризеги, гӀамал-хасиятги хисайги, экономикаги борхайги, гӀадамал лъимал гӀакълу цӀикӀкӀун бачӀайги, гӀумачӀун гӀелде тадбир цӀикӀкӀун щвайги, цинги жахӀда-хӀусуда лъугьайги, цинги гӀарцал кьун хъулухъал ралайги тӀагӀайги. ЦӀаличӀев чиясул дир хӀакимчи вахъун вуго, нахъ кӀудияв толкач вугунани, кинабго рукӀалде ккайги хар, ккезе баци дагчӀейги буго ккеялда хар. Амма чӀаго дун гукӀалда вихьизе батӀун гьеб жо, гӀумру унеб буха. Нилъ бокьун буго гьаризе нилъер ракьалда рекъел, гӀадамазе сахлъи, рокъоб рохел, тӀокӀаб нилъер гӀумру жаниб нилъеда бихьойги, гьагъадин чӀегӀерал къоял. Не только нилъер районалда, и нилъер вообще пачалихъалда тӀад. Сахлъи, рохел, аваданлъи нужее кьеги, нужее икъбал, сахлъи. Щиб абизе бокьилеб дур лъабабго росдаде, мун гьавураб Болъихъ, мун гӀураб Шодрода, мун цӀалара гьединго дуца гӀумру гьабураб Ансадерил росдада. Ва хутӀанщина киналго сверухъ ругел жамагӀатаздаги. Щиб абил дица, дица гьезие сахлъи-рохел гьабула тӀоцебе, цин. Ансалда рукӀа, Шодрода рукӀа, Болъихъ рукӀа. Гьанже гьаб МахӀачхъала гӀанса бакӀалда жаниб бугеб бакӀал росаби руго гьел. Цоцазда лъазеги лъала, гьанир городалда цоцазда гӀадамал лъала, дура росда гӀадамал лъала. Гьоркьоб ригьиналги руго гӀемерисезул. Бащадаб росулъул ригьин цоги росулъа буго. Гьанже гъоб цӀар абунани, гьанже фамилия гӀадин, Гаджиев, Магомедов, Гамзатов абун, фамилия абун абдин гурони, гъозда гьоркьоб батӀалъи гьечӀо. Цого гӀадамал руго дол киналго. Киналго дие хириялги руго дол. Дида бажарараб, дид кумек букӀа, щиб бокьарав дихъе вачӀарав чиясе дица киданиги нахъги чӀваларо, гьабизеги буго. Киданиги гӀарцуда хадур лъугьарав чиги гьечӀо. Гьедин батилаха дун гьадин дирго музыкалда, творчествоялда, гӀадамасул сахлъиялда. Гьелъул ургъелазда вукӀун гурони, гьеб бизнес, гӀарацилан, гьелда хадур чӀарав чи гьечӀо. Щайгурелъул дие лъала, нилъ кин гьаниб гьаб дуниялалда рачӀарал, щиб багажна. Гьагъаб гьединго гьаниб дуниялги тун нахъеги уна нилъ. Амма гӀарцуцаги, бечелъиялъги гуро ракӀ гъолеб, ракӀ борхулеб. Гьеб диналъул гӀадамаздаги лъикӀ лъала. РакӀ гӀарцуда бараб жо. Дир хириял ракьцоял, баркула дица нужеда 4 сон тӀубараб праздникги. Сахлъи, рохел гьарула нужее. Дие гӀемер бокьула нилъерго районалдаги, нилъерго росулъ щвезеги, дун гӀураб бакӀги буго, гьитӀинаб мехалъ чанги дица мерхьараб ракь буго гьеб. Гьенир ругел гъутӀбиги, гьениб бугеб ганчӀалги, щибги цӀакъ хирияб букӀуна, кидаго дида ракӀалдаги щола. Нужерго махщел бугел лъимал ратанани, нужее бажарараб кумек гьабизе буго дица. Цоги къарар жо батани, гьелъиеги дида бажарараб кумекги, къарар жоги тӀубазеги буго. Дун кутакалда цо хадув районалдасан, гьесие кибго абулеб буго, абулеб жо буго, цоги районазул канлъи лъаниги. Нилъер районалда, значит, кинабго гӀурус абула, по сравнению с другими абулеб жо абула. Вот. Рэкет абураб жо гьениб баккичӀо, киллерство абураб жо гьениб баккичӀо. Цинги цо-цо росаби мацӀ-мацӀал рукӀананиги, цоцахъ бугеб гӀенлъи буго, гьавуллъи буго. Гьеб жо нилъеца районалда хисун бихьичӀо. Цинги кире данде ккананиги росдалги, районалъулги, районалъул цоялги, значит, гӀемераб заман районалъ къвадирал рукӀананиги, гьанже гьаниб хӀалтӀулецин руго, значит, руго, чӀай руго, цӀалулел студентал руго. Цоцахъе хӀурмат хун гьеб жо дида бихьичӀо. Значит, данде ккараб цоцазда рохун рукӀула. Гьеб буго цо рахъ. Цоги рахъ буго, значит, гӀадан бокьи гуреб районалда бугеб, росдал гӀадамазда бугеб жо, хӀалтӀи бокьи. Цониги росу нилъер гьечӀо районалда, некӀо заманалъ бугеб жо гьанжеги гьечӀо, хӀалтӀудаса лъутулел, хӀалтӀудаса хӀинкъулел, чантиниб къадичараб капекцин, щай капек щваниги гьеб жо рукъалъе, хъизамалъе, хӀалтӀиялъе, значит, гьабулеб жо, це буго. Пайжалан дие бокьилан цо, нилъер районалъ цо цӀалулел чагӀи цо цӀализе гӀемер чагӀи ун гьечӀо ахирзаманалъ. Гьеб буго кутакалда ракӀ унтулеб жо. Цинги цӀалулезулги цогид вузаздаги нижеца букӀана цебе гьабун, Сахилла МухӀаммад вугеб букӀана нижеца гьабун, Амаргаджи вугеб букӀана гьабун, районалъул киса-кирго цӀалулел лъимал букӀана нижеца данде ракӀарун. Гьезул данделъиялда гьабун букӀана, лъикӀ цӀалулезе премия гьабун букӀана. Цинги къоде гьабун букӀана, цинги цоцае кумек гьабизе, хадур чӀезе. Но жакъа районалдасан цӀалулел чагӀи дагьал руго. ЦӀализе рачӀунелги дагьал руго. Но дихъ бугеб информациялда рекъон, школалда цӀалулел, лъикӀ цӀалулелги районалъул росабалъ дагьал руго. Но гьеб цоги районазда данде ккун, гьеб жо ккола кутакалда жакъа нилъ хадусаб юбилей щолелде, цинги 100 сон тӀубалелде, 900 сон тӀубалелде, резко хисабизе кколеб жо гьеб буго. Гьеб буго цогоса ракӀ унтараб жо. Но гьеб буго нилъеда бараб буго, нилъер районалде бараб буго. Районалъул руководствоялъ бараб буго. Дун гӀадинал цинги районалъул къватӀир хӀалтӀулел гӀадамаздаги бараб буго. Ну, тӀоцебесеб очередалда бараб буго, конечно, эбел-инсудаги, росдал ругел бетӀергьабаздаги. Вот. Школазул директорзабаздаги. Жакъа хасго цӀияб гъусунда рекъон гьаб единый государственный экзамен абун гьелде унарун нилъ, пачалихъго. Гьелдаса нахъеги рачӀизе гьечӀо. Гьединлъидал цинги ихтиярги буго, бокьараб, значит, учебный заведениялда цӀализе лъугьизе щудруда экзаменги кьун, болъихъ экзаменги кьун. Но гьединал возможность щвараб мехалда, значит, Москвалда бугесги щудруда бугесги цого буго, уже основа. Цинги цере цӀалулел гӀадин рукӀарал гӀадин, значит, ракӀги унтун, справочникги росун, жоги росун, гьедин цӀалулел гьечӀо, метер нилъ хутӀилаха, значит, щиб абунани, цо дагьав мискинал чагӀилъун хутӀилаха. РикӀкӀарал къоял хутӀана нилъер районалъ 90 сон тӀубаялъул ва районалде законалда данде кколареб къагӀидаялъ гьаргъид гӀуцӀарал бандитазул къокъаби нахъе рачахъаралдаса 10 сон тӀубаялъул юбилей бачӀина. Гьебда хурхун бакӀалъул телевидениялдасан щибаб росдал тарих бицунеб передачаби рукӀана, нуж рачӀиналдасан дида бичӀчӀана жакъа нижер росдадаги ирга щун букӀин. Росдал хӀакъалъулъ цо кӀиго рагӀи абилде цебе дие бокьун букӀана гьадинаб цо ккараб лъугьа-бахъиналдаса байбихьизе. Цо 10, 11 сон цебеккун дун йикӀана нижехъе, дие гӀагарай яс ккола гъой, гьей яс росасе, цогидаб росдал, кӀудияб росдал васасе араб бертин гьабун хадуб рокъоб ахӀараб мероприятиялда. Гьай-гьай, берцинаб тепсиги букӀана, тепси бачулев тамадаги вукӀана. Тамадаяс бахӀаразда баркун рагӀи абизе ихтияр кьолеб букӀана. Гьес абуна гьадин: ясалъул рахъалъ гӀагарлъилъе рагӀи кьелелде цебе жив ургъанила эбелда хъадай, инсуда хъадай, инсудахъаб гӀагарлъилъедай ясалъе рагӀи кьелин абун. Эбел кӀудияб росулъан йигелъул, эмен гьитӀинаб росулъан вугелъул, кӀудияб росдал кӀудияб гӀакълу букӀунин, гьитӀинаб росдал гьитӀинаб гӀакълу букӀунин абураб кица хӀисабалдаги босун, жинца хӀукму гьабунила инсудахъа гуреб, эбелдахъаб рахъалъан гӀагарав чиясе рагӀи кьезенги абун, гьес рагӀи кьуна эбелдахъан гӀагарав чиясе. Гьо, кӀалъазеги кӀалъанаха, баркизеги баркана, хадуб киназего рагӀи кьун хадуб, цо заманалъ диде щвана ирга. Росдада абураб жо цо тункичӀого гӀадинги дида хутӀичӀо, хӀисаб гьабуна, берцинаб къагӀидалъ дица гьав чиясе жаваб кьечӀого дун тӀуяларин абунха. МегӀералъул борхалъиялда, кӀодолъиялда рекъон мегӀералъе къимат кьолеб букӀарагӀанани, гьаб нилъеда аскӀоб бугеб цӀарги абун, гьаб мегӀералдаса къиматаб мегӀер гьаб сверухълъиялда, тӀалъиялда букӀине букӀинчӀин. МегӀералъе къимат кьоларин мегӀералъул кӀодолъиялдаги борхалъиялдаги бан, мегӀералъе къимат кьолин магӀарда бижунеб гъветӀ хиралъе, жаниб бугеб чаналъе, хӀутӀ-хъумуралда рекъон. Ралъдайги къимат кьолин ралъадалъул кӀодолъиялда, гъварилъиялда бан гуреб, ралъдалъ букӀунеб рухӀчӀаголъиялда, магӀданазда рекъон. Росдал кӀодолъиялда рекъон гуреб, росда къимат кьолин росулъ гӀумру гьабулел, гӀакълуги бугел, пикруги цӀубарал гӀадамазда рекъон. Гьедин букӀинчӀогӀани, гьаб дуца абулеб шагьар гӀадаб росулъа яс, ясалъул эбел, гьитӀинаб росдал вас ясалъул инсуе ячӀизе йикӀинчӀин. Гьаб дуцаго абураб, гьебго гьитӀинаб росдал васасул яс, гьаб мун вижараб шагьар гӀасаб росулъа васасги ячине йикӀинчӀин. Росу гьитӀинаб бугонаниги, дир росу буго, дица рикӀкӀулаха, гӀакълуги камилаб, гӀадамалги яхӀ-намус цӀикӀкӀараб бугеб росу. Совет хӀукумат бахъилдеги цебе гьенир гӀемерал гӀалимзаби ругеб росу букӀана. Цо чиясул дица цӀар абун тела, Темирхан-Шура, Дагъистаналъул къадилъун вукӀарав МуртазагӀали Дибир абурав чиги Шудрудаса ккола. Совет хӀукумат бахъун хадубги нижер росдай хасияталъун букӀана кидаго гӀелмуялда бугеб рокьи, районалда жаниб росдал на душу населения абунани, бищун районалда жаниб тӀадегӀанаб лъай, гьоркьохъеб хасаб лъай бугеб гӀадамал нижер росулъ рукӀана. Гьезда гьоркьорги бищун математикал цӀикӀкӀал росал рукӀанаха, шутго абунаниги математика, логика умаян абула. ЧӀухӀарай йиго гьединаб рос-лъи йикӀинеги бан. А Фазу ГӀалиевалъул буго нужедаги лъала къиса, росдаца ккола чи, росу ккечӀо чияс, ватӀанги кколаро, районги кколаро. Росдал, дир росдал гӀадамал яхӀ, намус, адаб цӀикӀкӀарал гӀадамал руго, гьаб незаконный вооружённый формированиялъул гӀадамал рачӀараб мехалъги тӀоцебе гьезда данде ярагъ борхарав чиги дир росдалъ чи вукӀана. Дир учитель гӀагарав чи ккола Хамидов ГӀабдулла Алиевич. Росдал гӀадамазеги дица гьарула, рукъ рикӀкӀун чи гӀемерлъегин абун. Берцина гӀумруялда хутӀагин абун. Киданиги яхӀ-намус, гӀаданлъи билугегин абун. Районалъул гӀадамазеги гьарилаха, гьаб заман захӀматаб заман буго, тӀутӀанги гӀужие чи босулеб. Киданиги гӀужие, нилъер районалъул гӀадамал росугеги парахалъи гьарула, районалъе цебетӀей гьарула. Нилъеца ахӀун гуронани, нилъее къваригӀинчӀел гӀадамал нилъер рокъореги рачӀунги, нилъер ракь мерхьизеги гьез ккун батугеги. Нижерги, Шумайсат, гӀадамазул рахъалдаса цохӀого цо бокьани гьарилъун рикӀкӀе, бокьани хьамилъун рикӀкӀе, нижерги цого цо гьари буго дуе: я Аллагь, харжги босун, хӀалтӀи гьечӀого мунги хутӀаги, Аллагь. Аллагьумма амин. Судья хӀисабалда дихъ чи ккогаги, гӀадан хӀисабалдаги. Гьелъул дуе ясал рогьатилаха нужерго инсудаса чӀухӀарал, цинги кӀемен гӀемерисезул нилъер умумул дораго хутӀана, арабалъ рачӀого тӀагӀана, цингиги цӀакъго гӀажизлъун рачӀана, цингиги чӀаго гӀатӀго вуго эмен, гьединав инсуе хъулухъ гьабизе щвеялдаса чӀухӀарай ясал ратилаха нуж. Хъулухъ гьабизе щвеялдаса рохун ратила. Кин бугонаниги, эбел-инсул хӀатӀазда гъоркь бугел абула алжан, кинал эбелал инара. Дир кинаб букӀананиги заслугаби ратани, гьеб дир инсул воспитание батилаха дир щвараб жо. Йохараги йиго. Инсуца пашманалги руго сонал он рукӀиналдеба. Инсуца кин, инсуца абунищ, инсуе бокьун букӀанищ мун юридическалда цӀализе унеб замана? БукӀинчӀо, нижер инсуе кидаго бокьулаан врачлъун цӀализе. Гъос абулаан, гьеб бугел гӀадамасул баркалаги бугеб, лъицаниги кодосеги бахъуларо. Юристасул хӀалтӀи гъос рикӀкӀулаан, цояс баркала абуниги, цогидасул недовольство бугеб хӀалтӀилъун, баркала гьечӀеб хӀалтӀилъун. Дир эменги, цинги гьав МахӀмудги дида лъалелдаса нахъе, дир гьитӀинаб къоялдаса нахъе гьел дида рихьана гьудул-гьалмагъзабилъун. ГьитӀинаб мехалда, гьитӀинго дида лъана цинги гьел цинги цоцадаса ратӀалъуларел, цинги цоцал къваригӀелалъе ратулел, цинги цоцал адаб-хӀурмат гьарулел чагӀилъун. Хадуб гьел кӀиялго цадахъ ана фронталде, дир эменги. А дур эменги рагъул ветеран вуго, гури? Дир эменги рагъул ветеран вуго, мунагьал чураяв. Цин цадахъ гьел ана рагъдеха, рагъда цинги кӀиялго тӀадруссана, цинги тӀадруссун хадубги цинги гьал кӀиялго вацал гӀадин кидаго гӀумруялъ ругӀинал, цинги цоцал къваригӀел тӀубалел, цоцал къваригӀелалъе ратулел, цинги гьединал чагӀи рукӀана. Цинги гьав МухӀаммад абуни, цинги нижер шодородо росдал, абизе бегьула, шодородо росдал канлъи гӀадинав чи ккола МухӀаммадха. Щайгурелъул гьев гӀемерал соназ гьес росдай росулъ гьабуна имамлъи. Гьеб цебесеб захӀматаб заман букӀаниги, цинги диналъе дагьаб кавкал гьабулел чагӀи камурал, ну, мацӀал гьабулел гӀадамал рукӀананиги, гьес цинги гьеб динги гӀодоб течӀо, цинги гьеб росдай имамлъиги гьабуна, росдай эменлъиги гьабуна гьас. Цинги гьединлъидал цинги гьесул хӀурматги гьабула росдал гӀадамазги, росдал гӀисиназги, чӀахӀиязги. Жакъаги цинги гьасул гьав пикруялъулъ гьечӀо шодородо росдал цониги чи вукӀунаро шодородо. Цинги хъизанги бугоха, дунги цого хъизаналъул гӀадин. Дурго, ХӀажимурад, мунагьал чураяв эмен хваралдаса, гъоб инсудехун букӀараб рокьи гьасдехун васар гӀадин батизе буго дурго. Конечно, гьеб гьедин эмен гӀадин, эмен вихьаравин ккола аскӀов щвараб мехалда, щайгурелъул гьес гӀемерал дарсал кьуна диеги, цинги гӀумруялъул дарсал, цинги гьадинго. гӀелмуялъул дарсал, гьев ккола цинги цоги рахъалъ абуни лъикӀав гӀалимчи, кутакалда гъваридав. Цинги абизе бегьула, нилъер гӀелмуялда дандесаралъун табунани профессор гӀадин чи ккола. Гьес цин кутакалда чӀечӀого жиндир цо сагӀатги гӀадазда биччачӀого жиндир гӀелму къагӀида лъукӀунев. Асул, МухӀаммад. Асул радиан бицинчӀониги цинги гьурмахъ валагьунги, гьурмадабги кьералъги, цинги асул сабруялъги гьелъго бицунеб буго, да, асул гӀумру гьединаб букӀиналъул. Гьединаб. Цинги, я Аллагь, нилъее гӀемер-гӀемераб санаса халатаб гӀумругун хутӀаги, гьадин гӀадамал рукӀине ккола, аскӀор чӀананиги, гьаздаса нилъедехун бачӀунеб гъоб гӀурус мацӀалъ абураб аура гӀадин, гьаздаса нилъеда цингиги диналъулги, ватӀаналда бугеб рокьиялъулги, гьелъул киналъулги гьаздасан богьен-чӀвалилъун нилъ рукӀине. Районалда цо къварилъи кканаха, хвел ккараб рагӀанани гьасдаха, кибахъа букӀаниги батӀалъи гьечӀо, я Болъихъ букӀа, ГӀанди букӀа, Ансалда рахъалда Шодрода букӀа, гьев чи хванин абун рагӀанани, гьав чияс гьесда тӀасан цинги гьабизе кколеб жо, гьес гьабулайнаха. Щайгурелъул гьелъ цинги гьев вали гӀадинав чи вуго, вали абун цӀар гьеб мустахӀикъаб гьединаб цӀаралда вугев чи ккола МухӀаммад. Я Аллагь, нилъее гӀемераб санаса чӀаго хутӀагиха гьадинал гӀадамал. Гьев кӀодо вац вуго, амма нижеца эбелалъ вацин абула гьесда. Нижеца кӀодо эбел абула, эбелалъ вац. Нижер дугӀаялъеги, нижер баракаталъеги гьев камун бугин гьавула, кидаги. Гьединаб лъикӀав, нижецаго лъикӀавин абуниги мекъи ккеларо, кинаб. ЛъикӀав чияс лъица абунаниги бегьула гъоб, лъикӀавилан абун. Нижер дугӀаялъе гьечӀев, нижеги халкъалъе росдаги гьечӀев, несечӀев чи вуго. Нилъер исана тӀубалеб буго 80 сон районалъул. Цинги гьединго буго нилъер бергьенлъи 10 сон тӀубай. Бан формирование нилъеца нахъе къоди. Гьарула районалъул коцлъиялъе гӀадамазе, гӀолохъабазе сахлъи, рохел, аваданлъи. Кида рукӀизе гъонкун, цоцае кумек гьабун, рекъон, къварилъи бихьичӀого рохалида. Сахлъи кьеги киназего, рокъ къодаги. Киназего баркула нилъер гьаб праздникги, рохел гӀемерлъаги. Баркулаха Болъихъ районалда киназего 80 сонги. Цинги гьелдаго приурочить гьабураб праздник, 10 сон тӀад кӀанцӀараб нилъерго гьаб бандформирование. Цинги Аллагьас цӀунайги, хадуб-хадуб балагьалдасаги, цинги хадуб кьеги гьелеб кинабго гӀадамазе. ЛъикӀабщинаб жо гьарула нилъеца, нилъер районалъе процветание, всё, всего хорошего. Гьедин гӀурцӀ бугел гӀарцул харичел, борхун хьай гӀемулихъ борхуги дун. Ай, далай, далай, ай, далай, далай. Борхун хьай гӀемулихъ. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Баракатун, баракатун. Щиб буго? Кин бугищ? Щиб буго? Валла, паракъат буго, кин буго? Уже дамлъи. Павел, гайги буго, гӀараб гайги буго. Исана лъикӀаб бачӀинги буго, лъикӀаб бачӀин буго. Музыка! Баркаталъул, рахӀматалъул дин гьеб буго, руччаби. Батин уже рохел. Ма. Ва. Гьаб тӀубу макъа бачуни тӀубу чиясул кин бугони гьаб. Рахъана цо шару рахъа. Дуре, дуре, дуре. Макъаналда, цебесеб макъаналда кечӀ ахӀани кин бугин, гӀолохъаби? АхӀана цо. Къурбанди ахӀе. Цо магӀарул цебесеб макъаналда. Давай, цо чи, просто. Давай, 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 давай. бихьиналги. Абе, жакъа нилъеца гьабураб хӀалтӀи, гӀураб хӀалтӀи ккана, нилъерго магӀарул къайда гайги гьабуна, нужее гьанир рачӀунелъул баркала, сахлъи рохун теги. Рокъоб кинабго нужер рокъобе талихӀ чӀахъизе гьаб хаслихъ нилъго бечелъи гӀадин. Гьаб жо лъугьинеги гьабе. Къурбанди, гьалбал гӀемераб, гӀадамал хирияб хъизан буго нужер. ТалихӀаб хъизан буго, цинги лъимал руго нужер, цӀалулел руго, гӀуначӀунел руго, цинги талихӀай йигищ мун? Йиго, дун талихӀай йиго. Дун бищунго талихӀай йиго дида тӀаде гъоркьа гӀемерал гьалбал рачӀинасан. Гьалбал рачӀараб рокъоб баракат букӀунел абула. Нилъеца мавлид гьабураб мехалъ, анкьилъ кканазе нахъе жотӀулъ лъола, тӀагӀунарккун, гьединаб баракат букӀун дир рокъоб. Дун кутакалъ йохарав, гьалбадерс дир къимат гьабула. Цо нухалъ дир дов вачӀарав чи вукӀана, гьев чияс дун кутакалда хӀурмат гьабун, цинги Болъихъ районда данчӀани, кичӀаниги рокъулъ лъалев абун, цо хӀурмат гьабул дир, дун кутакалъ йохарав йиго. ТалихӀай йиго. Мун районалдаги лъала, Къурбанди, республикалдаги лъала, дур ахӀулеб кечӀги лъала, дур аваданаб ракӀги лъала. Дол рагъулал къояцаги гӀемераб батӀи-батӀи миллаталъул солдаталги, офицералги, генералзабги рещтӀана нужер гьаб минаялъур. Цинги гӀемераб кӀудияб лъай-хъвай буго нужер. Аллагьасул рахъалъасаги букӀина дуелъул рахъалъасан даража. Росги буго дур активный, жигарав росдал бетӀер. Дуцаго гьаб тӀамулебго гӀумруялдаги барахщичӀого, ракӀ бухӀизе жого бугищ дур гӀумруялда? Щиб гьабизе бокьун букӀанин холеги? Щибниги дир ракӀ бухӀизе жо гьечӀо. ГьитӀинаб дир цӀакъ кӀудияб нигат букӀана юристлъун яги врачлъун яхъинил абураб. Салманги щонищ йохун лъаларо. ЦӀализе цӀаличӀо дун. ЦӀаличӀонаниги, школалда хӀалтӀана, пионервожатыйлъун хӀалтӀана, библиотекаялда хӀалтӀана, росдал библиотекаялда хӀалтӀана, росулъ советалде секретарьлъун хӀалтӀана. Цинги 89 соналдаса нахъе клубалда хӀалтӀулев йиго, гьелдаса нахъе гьеб культуралда хӀалтӀулев йиго, гьениб хӀалтӀулев йикӀиналдасанги дирго гӀумруласеги дун йохарай йиго. Культуралъги ракӀалда буго исана, мун ихьизаюн гьаюн йиго Дагъистаналъул культуралъе мустахӀикъай хӀалтӀухъанин абун, Аллагьас гьеб хекко цӀарги дуе бачӀизе хъваматаги, мун гьелъие мустахӀикъайги йиго. Дурго, нилъерго районалъул гӀадамазе, цинги росдал жамагӀаталъе щиб абизе бокьилеб букӀараб, тӀаде щолел нилъерго байрам къоязде, районалъ тӀубалеб буго 80 сон, цинги нужер росулъе рачӀун рукӀарал гьадал гъажахъал дахъе аралдаса 10 сон тӀубалеб буго. Дурго гьелда хурхун щиб абизе бокьилеб букӀараб халкъалда, баркий гьабе дурго, бокьани ракки гьабе. Гьеб 90 сонги, гьеб 10 сон рагъ лъугьунги бугеб, гьебги Аллагьас нилъее тӀокӀаб киданиги нилъеда рагъги бихьизе хъаматойги, баракат батаги, чорхой сахлъиги кьун, ракӀай иманги кьун они батаги рохалида Аллагьас. Нужги гьедин кидаго ракӀ разиял, тӀаде гьалбал рачӀунел, гӀадамазе пайда бугел ратагиха, талихӀ кьеги лъималазеги, нужееги саго худаги. Сахлъи кьеги, гьадин дунги кӀодо гьаюн, Салманги кӀодо гьаюн, нижер тӀаде гъоркье рачӀин, нужееги сахлъи кьеги Аллагьас, рохалида теги. Нужеца кӀодо гьаюн йиго дун, дицаго кӀодо гьари гуро, гьалбадерицаги тӀаде вачӀарасги киназго кӀодо гьарун йиго дун кӀодолъарай. Сахлъи кьеги. ХӀикматал. Асха ахӀараб кечӀ, дур берал цӀиби, дур рогь, дур берал цӀваби, дур рогь, чанил гӀари.